ท่านผู้อำนวยการสถาบันสันติศึกษาท่านวิทยากรเครือข่ายวิชาการด้านการเฝ้าระวังความรุนแรงและความขัดแย้งภาคประชาสังคมและผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในห้องประชุมนี้และก็ทางซูมนะคะก็วันนี้เนี่ยก็เรียนมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านและเปิดการประชุมซึ่งก็เป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการพัฒนาฐานข้อมูลการติดตามสถานการณ์ความขัดแย้งในบริบทนานาชาติและประเทศไทยจริงการประชุมในวันนี้เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของโครงการศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญด้านการเฝ้าระวังความรุนแรงและความขัดแย้งหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Thailand Hub for Monitoring Violence and Conflict ก็โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดำเนินการโดยทางสถาบันสันติศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยที่โครงการก็ได้รับการสนับสนุนเรื่องงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการสภาวิจัยแห่งชาติโครงการศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญด้านการเฝ้าระวังความรุนแรงและความขัดแย้งนี้มีกิจกรรมที่สำคัญประการหนึ่งก็คือเรื่องของการพัฒนาฐานข้อมูลเพื่อติดตามความรุนแรงและความขัดแย้ง จริงๆแล้วก็อยากจะเรียนว่าทางสถานวิจัยความขัดแย้ง CSCD สถาบันสันติศึกษาเนี่ยเขาก็ได้ริเริ่มแล้วก็จัดทำฐานข้อมูลมาระยะหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฐานข้อมูลเหตุการณ์ความรุนแรงแย้งโดยใช้ฐานข้อมูลให้เป็นประโยชน์แล้วก็ยังส่งเสริมเรื่องของการพัฒนาเครือข่ายคนที่ทำงานในด้านนี้เรื่องของการใช้ฐานข้อมูลในการทำงานในพื้นที่ความขัดแย้งแล้วก็ในอนาคตข้างหน้าแล้วก็ทำให้สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกับเครือข่ายที่มีความรู้ได้มีความร่วมมือด้วยกันในบรรดานักวิชาการก็อาจจะทำวิจัยโดยใช้ฐานข้อมูลทั้งภายในประเทศและต่างประเทศและก็ในส่วนของภาคประชาสังคมเองที่จริงก็ทำงานแล้วก็มีงานข้อมูลของภาคประชาสังคมอยู่แล้วด้วยก็ได้มีการแชร์ประสบการณ์แล้วก็แลกเปลี่ยนนะคะสำหรับผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศที่เข้าร่วมและโครงการต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะก็ได้แก่ผู้เชี่ยวชาญจากองค์กรสำคัญเช่นโครงการฐานข้อมูลความขัดแย้งของ Uppsala Conflict Data Program ของมหาวิทยาลัยอุปซัลลาประเทศสวีเดนโครงการฐานข้อมูลสถานที่และเหตุการณ์ความขัดแย้งด้วยอาวุธนะคะของAccords ของประเทศสหรัฐอเมริกาและยังมีผู้เชี่ยวชาญด้านฐานข้อมูลติดตามข้อตกลงสันติภาพนะคะอันนี้ก็ของจากมหาวิทยาลัยนอร์ทดัมประเทศสหรัฐอเมริกาก็ตัวแทนขององค์กรก็จะบรรยายให้ความรู้กับพวกเราในเรื่องฐานข้อมูลที่เขาทำส่วนเครือข่ายวิชาการในระดับประเทศก็มีเครือข่ายนักวิจัยและผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องในประเทศอยู่แล้วถ้าท่านรู้จักอาจจะศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้หรือ Deep South Watch โครงการติดตามความรุนแรงในสังคมของศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรสถาบันสันติศึกษาสถานีโทรทัศน์ไทย PBS สถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษาของมหาวิทยาลัยมหิดลและก็เครือข่ายองค์กรในพื้นที่ภาคประชาสังคมที่มีการใช้ฐานข้อมูลในการทำงานในพื้นที่ความขัดแย้งเรียนมีความเชื่อว่า
การประชุมเชิงปฏิบัติการ2 วันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านที่เข้าร่วมประชุมและก็องค์กรที่ท่านสังกัดจึงขอให้งานสร้างสันติภาพในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เราช่วยกันทำงานกันอยู่นี้ประสบความสำเร็จในเร็ววันและในโอกาสอันดีนี้จึงขอเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการแล้วก็ขอให้การประชุมสามารถจะบรรลุผลสำเร็จทุกประการและเราเกิดเรื่องของความร่วมมือในการสร้างสรรค์ในการใช้ฐานข้อมูลเพื่อจะให้เกิดความรู้ความเข้าใจแล้วก็สร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในพื้นที่อย่างจริงจังขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรบุษบงษ์ชัยเจริญวัฒนะนะคะ ที่มากล่าวเปิดงานในครั้งนี้ด้วยนะคะลำดับถัดไปนะคะ ก็ขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศรีสมภพจิตพิรมศรีนะคะอาจารย์ประจำสถาบันสันติศึกษาเอ่อพูดถึงเรื่องโครงการแล้วก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ขอเรียนเชิญค่ะครับสวัสดีครับก็พอดีถ้าอาจารย์บุษบงก็ได้อธิบายไปเยอะแล้วนะครับในส่วนนี้ก็ผมจะพูดสรุปสั้นๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะโครงการเป็นยังไงนะครับว่าโครงการนี้เป็นเริ่มต้นมาจากงานของเอ่อจุดเริ่มต้นที่เรามีDigital Watch นะฮะโครงการที่ Database มอนิเตอร์เฝ้าระวังเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะก็เกือบ20 ปีนะพัฒนามาแล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็มีความร่วมมือกับสถาบันวิชาการผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศนะครับนะก็งานมาคุยกันอะไรเงี้ยครับนะดรแอนเดอร์ก็เป็นท่านหนึ่งที่ประสานกับเราหลายปีแล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังทีนี้พองี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เอ่อทางดิฟซาวอชเองอยู่ภายใต้CSD สถานวิจัยความขัดแย้งและความหลากหลายทางวัฒนธรรมภาคใต้ของมอปัตตานีแล้วก็เอ่อมอปัตตานีทางCSD ก็เอ่อมหาลัยก็มีแนวทางที่จะให้มีการผสมองค์กรร่วมมือกันนะฮะก็คือ CSD ก็เอ่อเป็นส่วนหนึ่งนะฮะ merge นะฮะหรือผสมเข้าไปส่วนหนึ่งของสถาบันสันติศึกษาก็กลายเป็นองค์กรเดียวกันนะฮะภายใต้ร่มของมหาลัยสงขลานครินทร์นะครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือว่าความร่วมมือก็เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าเรามีฐานข้อมูลโครงการของ Deep South Watch ที่ทำงานร่วมกันมานานภายใต้ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันสันติศึกษาด้วยในแง่ของเชิงองค์กรเชิงสถาบัน ทีนี้เราก็มีการพัฒนาฐานข้อมูลต่อมานะทีนี้เอ่อทางสภาวิจัยแห่งชาติก็เสนอทุนโครงการที่เขาใช้คำว่า Hub of Talent หรือศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญนะครับเป็นโครงการใหญ่ของระดับชาตินะที่สภาวิจัยแห่งชาติเนี่ยมีกองทุนนะฮะในการทำวิจัยเพื่อจะพัฒนาสิ่งเหล่านี้นะครับนะ ก็เห็นความสำคัญของฐานข้อมูลเฝ้าระวังความรุนแรงที่ทางใต้เนี่ยที่เราทำกันมาหลายปีก็ให้เราเนี่ยพัฒนาเป็นศูนย์เป็น Hub of Talent หรือว่าเป็นศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญระดับชาติระดับนานาชาติเพราะว่าเรามีโครงข่ายความร่วมมือกับนักวิชาการต่างประเทศด้วยแล้วก็มีโครงข่ายความเครือข่ายความร่วมมือกับ องค์กรวิชาการในประเทศแล้วก็เครือข่ายในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยอะไรเงี้ยครับนะบนภาคประชาสังคมอะไรเงี้ยนะครับนะก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะพัฒนาเป็นศูนย์อันนี้ขึ้นมาในระดับชาติและนานาชาติอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เรามีโครงการนี้ขึ้นมาโครงการ Hub of Violence Hub Talent Hub นะถ้าชื่อเต็มตอนนี้นะครับว่า Talent Hub for Monitoring Violence and Conflict นะ HMVC นะครับนะที่เราเห็นป้ายข้างบนนี้นะครับนะฮะแล้วก็อยู่ภายใต้สถาบันสันติศึกษานะฮะแล้วก็มีท่านอาจารย์บุษบงนะครับนะเป็นประธานโครงการนี้นะครับนะก็อยู่ภายใต้องค์กรที่เราทำงานร่วมมือกันนะครับอันนี้นะครับนะทีนี้นี่คือความเป็นมานะจากนั้นแล้วเราก็มีการทำโครงการมาเกือบปีแล้วนะฮะแล้วก็เป้าหมายของที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่าเราต้องการที่จะมีฐานข้อมูลที่เครือข่ายความร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญและก็ประชาชนในพื้นที่นะครับนะ
ส่วนหนึ่งทำให้เราจัดเวิร์กช็อปอันนี้ขึ้นมานะครับนะจัดเวิร์กช็อปขึ้นมาเพื่อที่จะประสานความร่วมมือกับองค์กรวิชาการทั้งภายในและต่างประเทศนะฮะแล้วก็ประสานความร่วมมือกับเครือข่ายภาคประชาสังคมในพื้นที่นะครับนะโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้เนี่ยเหตุการณ์พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เหตุการณ์ความไม่สงบมันก็เริ่มมีความแปรปรวนมีความเพิ่มขึ้นยกระดับขึ้นบางส่วนนะครับนะฮะก็มีเหตุการณ์หลายอย่างแล้วก็คนก็เฝ้าดูหันมาเฝ้าดูแล้วก็อะไรเกิดขึ้นนั้นฐานข้อมูลเฝ้าระวังเราก็เป็นส่วนช่วยนะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราเข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้นนะครับนะในการรายงานของสื่อหรือว่ารายงานทางภาพรวมของวิชาการในพื้นที่ด้วยอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราเป็นประโยชน์นะแล้วก็เราคิดว่าความร่วมมือกับสถาบันทางวิชาการต่างประเทศเนี่ยก็จะช่วยยกระดับให้เราเป็นฮับinternational ส่วนหนึ่งของ international hub หรือว่า regional hub ในระดับพื้นที่ด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เราคิดว่าควรจะทำขึ้นมานะครับนะฮะงานนี้ก็จัดโดยเราก็มีการเชิญเครือข่ายในพื้นที่นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นเครือข่ายทางเครือข่ายฐานข้อมูลเนี่ยที่เราเคยทำกันมานะฮะภาคประชาสังคมนะครับนะในพื้นที่ที่ทำงานด้านฐานข้อมูลเนี่ยเชิญมาเพื่อจะมานั่งคุยกันเพื่อจะพัฒนายกระดับก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่งของการพัฒนาฐานข้อมูลครับอันนี้ก็เป็นความเป็นมาเป็นไปของโครงการ Talent Hub หรือว่าศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญเรื่องของข้อมูลเฝ้าระวังติดตามความรุนแรงทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาตินะครับนะซึ่งวันนี้ก็เราก็เชิญมาหลายองค์กรนะครับวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมาคุยกันในเรื่องนี้ด้วยนะครับครับผมก็แนะนำเบื้องต้นก่อนนะครับแค่นี้ก่อนนะครับนะก็ขออนุญาตสรุปเพียงแค่นี้นะครับนะขอบคุณครับ ค่ะก็ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ศรีด้วยนะคะที่มาแนะนำโครงการแล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้นะคะลำดับถัดไปนะคะขอเวลาเซตระบบแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าลำดับถัดไปนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรื่องบทเรียนจากผู้เชี่ยวชาญระดับนานาชาติในการสร้างรักษาและเผยแพร่ฐานข้อมูลความขัดแย้งความรุนแรงและข้อเสนอแนะต่อกระบวนการสร้างสันติภาพนะคะซึ่งในเซกชันนี้นะคะก็จะมีวิทยากรมาจากต่างประเทศนะคะจำนวน4 ท่านด้วยกันนะคะแล้วก็จะมีวิทยากรที่อยู่ในห้องนี้ค่ะขอเรียนเชิญ ในห้องประชุมขอเรียนเชิญข้างบนเลยไหมคะเรียนเชิญเรียนเชิญเรียนเชิญอาจารย์ศรีสมภพจิตพิรมศรีนะคะเป็นผู้ดำเนินรายการเซกชันนี้นะคะโดยวิทยากรในเซกชันนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยดรแอนเดอร์แองกวาวนะคะจากผู้เชี่ยวชาญจากฐานข้อมูลความขัดแย้งจาก UCDP นะคะอุปซาลา University นะคะจากประเทศสวีเดนนะคะลำดับที่2นะคะมาจากทางซูมนะคะก็คือมิสซูมอนฐานจากฐานข้อมูลสถานที่และเหตุการณ์ความขัดแย้งด้วยอาวุธนะคะจากเอ็กเลดประเทศสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งท่านจะมาจากทางซูมนะคะแล้วก็เอ่อจากเอ็กเลดนะคะก็จะมีอีกท่านหนึ่งก็คือมิสโรสเดวีนะคะจากหน่วยงานเดียวกันกับท่านแรกนะคะส่วนProfessor มัดเดฟโจเซ่นะคะมาจากข้อมูลติดตามข้อตกลงสันติภาพนะคะจากมหาวิทยาลัยนอตเทอร์ดัมประเทศสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันนะคะเซกชันนี้นะคะก็จะมีอาจารย์ศรีสมภพจิตพิรมศรีนะคะเป็นผู้ดำเนินรายการแล้วก็มีคุณรัฐวิทย์เอื้อประชานนท์นะคะจาก PRC นะคะเป็นผู้แปลในเซกชันนี้นะคะความจริงคุณรัฐวิทย์ก็แปลตั้งแต่แรกแล้วนะคะก็ขอแนะนำอีกครั้งนะคะเพราะว่าการจัดในครั้งนี้ค่ะก็จะมีจากระบบซูมด้วยนะคะมีผู้เข้าร่วมทางซูมด้วยนะคะในการจัดงานในครั้งนี้นะคะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะขึ้นบนเวทีขอมอบเวทีนี้ให้อาจารย์ศรีสมภพดำเนินรายการต่อนะคะ เอาไว้พร้อมผมไปอย่างนี้
ครับเราก็จะเริ่มรายการในการสนทนานะครับเรื่องของฐานข้อมูลนานาชาตินะครับนะคิดว่าผมคงไม่ต้องแปลเพราะว่าเรามีรัฐวิทย์ช่วยแปลอยู่แล้วนะครับระบบเครื่องเรามีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าคนไหนอยากจะฟังก็ใช้หูฟังได้นะครับนะฮะอันนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงงานฐานข้อมูลนานาชาตินะครับนะฮะประสบการณ์จากฐานข้อมูลนานาชาติ ซึ่งเรามีจากคนแล้วจาก3ประเทศนะฮะจากอาจารย์แอนเดอร์นะครับแอนเดอร์จึงมาจากสวีเดนนะครับนะแต่ความจริงอาจารย์แอนเดอร์เนี่ยเป็นนักวิชาการสวีเดนที่มาอยู่ประเทศไทยหลายปีแต่ว่าสังกัดของอาจารย์แอนเดอร์คือว่าสต็อกโฮล์ม School of Economics นะฮะเป็น Stockholm School of Economics หรือว่าสถาบันเศรษฐศาสตร์สต็อกโฮล์มนะมาทำวิจัยอยู่ประเทศไทยหลายปีแล้วก็เป็นบุคคลสำคัญที่ร่วมมือสร้างความร่วมมือประสานงานความร่วมมือระหว่างศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้ดิฟซาววอชกับฐานข้อมูลของอุปสรายูซีนะฮะ UCDP เนี่ยนะครับนะอาจารย์แอนเดอร์มาวันนี้เพื่อจะพูดถึงเรื่องของความร่วมมือฐานข้อมูลของศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้ในประเทศไทยในพื้นที่ภาคใต้กับ UCDP ของอุปสรายูซีและกับเครือข่ายอื่นๆที่เราทำงานร่วมกันนะครับซึ่งตอนหลังเนี่ยในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเราก็ทำความร่วมมือกับสถาบันฐานข้อมูลทั้งในฟิลิปปินส์ในอินโดนีเซียด้วยนะครับนะอาจารย์แอนเดอร์เนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่องนี้ด้วยในการถกประเด็นนะครับนะก็ขออนุญาตให้อาจารย์แอนเดอร์ได้อธิบายแล้วก็ใช้เวลาประมาณ40 นาทีครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับคือตอนนี้ยังรอเซตอัพเดี๋ยวผมมี PowerPoint ด้วยนะครับรอสักครู่ครับRecording in progress.พร้อมแล้วนะครับ จริงๆผมก็ยินดีมากที่ได้มีโอกาสมาร่วมประชุมรอบนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสแชร์ประสบการณ์เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะครบ20 ปีตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมมาเจออาจารย์ศรีสมภพแล้วก็ทั้งตลอด20 ปีที่ผ่านมาก็มีโอกาสร่วมมือกับมอ.กับสถาบันหลายครั้งหลายโครงการรวมถึงได้ร่วมมือในการสร้างฐานข้อมูลของ Deep South Watch และก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมมีโอกาสก็คือมีโอกาสสร้างมีส่วนร่วมในการร่วมมือระหว่างอุปสารากับทางทีมงานที่มอ.นะครับซึ่งทีนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์บางอย่างจากงานผมในระยะ20 ปีที่ผ่านมานะครับก่อนอื่นผมก็อยากให้เราหันมามองว่าเราควรทำงานทางด้านข้อมูลเพื่ออะไรนะครับคือจริงๆหลายท่านที่ร่วมประชุมวันนี้ก็อาจจะมีงานหลักอย่างอื่นอาจจะเป็นเรื่องแก้ไขปัญหาเรื่อง
เยียวยาอะไรเนี้ยนะครับแต่จริงๆผมมองว่าการเก็บข้อมูลแล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ความรุนแรงสามารถเอามาช่วยงานหลายๆด้านนะครับสิ่งแรกที่เป็นประโยชน์คือการใช้ฐานข้อมูลเหล่านี้ก็จะช่วยเราในการสร้างความเข้าใจว่าปัญหาที่เราเจอความรุนแรงที่เกิดขึ้นทั่วโลกเกิดจากอะไรนะครับและก็จะสามารถใช้ข้อมูลนี้ในการขับเคลื่อนการความเปลี่ยนแปลงนะครับอีกประโยชน์หนึ่งก็คือการใช้ข้อมูลในการเตือนภัยล่วงหน้าก็คือเป็นเราจะบางครั้งเราก็จะสามารถใช้ข้อมูลในการเพื่อเห็นว่าปัญหากำลังจะเกิดขึ้นที่ไหนบ้างกระทบกลุ่มไหนบ้างนะครับซึ่งเดี๋ยวต่อไปก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นประโยชน์ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ความรุนแรงก็สามารถเอามาใช้ในการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆนะครับแล้วก็แน่นอนข้อมูลจากเกี่ยวกับเหตุการณ์ความรุนแรงสามารถเอามาใช้เพื่อสร้างความเข้าใจแล้วก็รณรงค์เพื่อสร้างสันติภาพนะครับเพราะว่าฐานข้อมูลต่างๆก็จะเห็นชัดเจนเป็นตัวเลขออกมาว่าปัญหาความขัดแย้งปัญหาความรุนแรงสร้างผลกระทบต่อจำนวนคนเท่าไหร่มีผู้เสียชีวิตมีผู้บาดเจ็บเท่าไหร่ซึ่งสามารถเอามาใช้ในการรณรงค์ประเด็นต่างๆนะครับแล้วก็แน่นอนที่เข้าร่วมประชุมวันนี้หลายท่านก็เป็นนักวิชาการทำงานวิจัยข้อมูลก็สามารถเอามาใช้ในการวิจัยเพื่อสร้างความเข้าใจเชิงวิชาการเกี่ยวกับเหตุการณ์ความรุนแรงเกี่ยวกับความขัดแย้งนะครับและก็สุดท้ายวัตถุประสงค์หลักแน่นอนก็คือใช้ประโยชน์ในการสร้างสันติภาพเพื่อยุติความรุนแรงที่เกิดจากความขัดแย้งนะครับโอเคต่อไปอย่างที่ทั้งอาจารย์ศรีสมภพพูดเมื่อกี้ก็คือมีตัวแทนจากฐานข้อมูลหลายแห่งทั่วโลกที่จะมาพรีเซนต์วันนี้ซึ่งหลักๆผมก็อยากให้แยกออกเป็นข้อมูลที่ครอบคลุมทั่วโลกอย่างเช่นอุปซาลาที่ผมจะนำเสนอตัวอย่างวันนี้แล้วก็มีพริโอจริงๆอุปซาลากับพริโอข้อมูลก็ใกล้เคียงกันเพราะว่า2 องค์กรนี้มีการร่วมมืออย่างใกล้ชิดแล้วก็มีข้อมูลของ Accords ซึ่งก็จะเน้นรายละเอียดเชิงภูมิศาสตร์นะครับก็คือมีรายละเอียดค่อนข้างดีเกี่ยวกับจุดที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็จะมีตัวแทนจากแพมซึ่งเน้นเรื่องข้อตกลงสันติภาพมากกว่านะครับนอกจากนี้ก็มีฐานข้อมูลที่เป็นแบบข้อมูลประเทศเดียวหรือว่าความขัดแย้งเดียวที่ Deep South Watch ที่นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีก็คือข้อมูลเหล่านี้ก็จะเจาะลึกเพียง1 ประเทศหรือว่า1ภูมิภาคแล้วก็จะมีข้อมูลเชิงลึกมากกว่าฐานข้อมูลที่ครอบคลุมทั่วโลกนะครับแต่ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็มีประโยชน์ที่เราสามารถเอามาใช้ได้อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูว่าข้อมูลที่ครอบคลุมทั่วโลกเราก็ยังสามารถเอามาใช้เพื่อสร้างความเข้าใจถึงแต่ละประเทศแต่ละพื้นที่ประสบปัญหาอย่างนี้นะครับตอนนี้ผมก็อยากแนะนำประโยชน์ที่เราสามารถได้รับจากฐานข้อมูลที่ครอบคลุมทั่วโลกนะครับแน่นอนประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือเราก็สามารถเห็นภาพรวมของความรุนแรงความขัดแย้งทั่วโลกนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะฐานข้อมูลครอบคลุมทั่วโลกเขาก็จะมีการนิยาม
ที่ชัดที่เป็นตามหลักการวิชาการแล้วก็จะใช้การนิยามเนี้ยกับทุกประเทศที่เกิดปัญหาประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะสามารถเปรียบเทียบได้เพราะว่าเรารู้ว่าข้อมูลได้เก็บโดยวิธีเดียวกันและก็มีการนิยามผู้บาดเจ็บผู้ตายหรือว่าความขัดแย้งเป็นอันเดียวกันนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องแนวโน้มของความขัดแย้งก็คือฐานข้อมูลที่เก็บข้อมูลจากทั่วโลกจะช่วยเราในการเข้าใจแนวโน้มระดับโลกไม่ว่าเป็นตามเวลาเราก็จะเห็นว่าปีนี้มีความขัดแย้งมากกว่าปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วหรือไม่และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะเห็นแนวโน้มตามประเทศหรือว่าภูมิภาคเนี่ยคือหลายท่านก็อาจจะอยากทราบว่าถ้าเราดูภูมิภาคเนี่ย Southeast Asia เหตุการณ์ความรุนแรงในไทยมันเยอะกว่าประเทศเพื่อนบ้านหรือไม่เราก็จะอาศัยข้อมูลจากฐานข้อมูลระดับโลกในการเปรียบเทียบและก็เกิดจากข้อมูลระดับโลกก็คือสามารถเอามาใช้ในการกำหนดนโยบายระดับโลกและระดับประเทศอย่างเช่นมันก็มีองค์กรระหว่างประเทศมีองค์กรแบบ UN เขาก็อยากทราบว่าปีนี้ปีหน้าเขาควรเอาทรัพยากรเอาผู้เชี่ยวชาญมาลงที่ไหนบ้างฐานข้อมูลระดับโลกนี่ก็จะช่วยในการทำให้นโยบายเหล่านี้เดินหน้านะครับตอนนี้ผมก็จะขอแชร์ตัวอย่างที่เป็นการวิเคราะห์จากฐานข้อมูลระดับโลกนะครับคืออันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่สามารถเอามาทำได้จากข้อมูลแบบนี้คือเราก็จะเห็นว่าส่วนไหนของโลกมีเหตุการณ์ความรุนแรงเยอะที่ไหนมีน้อยซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วสมัยนั้นเราก็จะเห็นว่าประเทศที่มีเหตุความรุนแรงมากที่สุดก็เป็นอัฟกานิสถานแต่เดี๋ยวต่อไปผมก็จะมีตัวอย่างจากปีที่แล้วซึ่งเราก็จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะแล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง4 ปีที่แล้วจากภูมิภาคนี้เราก็จะเห็นว่าตอนนั้นน่ะประเทศที่มีปัญหาความรุนแรงมากที่สุดในภูมิภาคนี้ก็เป็นประเทศเมียนมานะครับรวมถึงประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ในส่วนของไทยก็ส่วนใหญ่ก็เกิดที่นี่นะครับประเทศชายแดนภาคจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างคือเราก็สามารถเปรียบเทียบแต่ละภูมิภาคของโลกเพื่อเห็นว่าส่วนไหนจะมีปัญหานี้เกิดขึ้นมากที่สุดซึ่งในตลอดระยะเวลาประมาณ30 ปีที่ผ่านมาก็มักจะมีเหตุการณ์ความรุนแรงที่ตะวันออกกลางเป็นมากที่สุดแต่ว่าช่วงหลังๆก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างก็คือมีความรุนแรงเกิดขึ้นในทวีปยุโรปมากขึ้นนะครับโอเคตอนนี้เราก็ได้ดูตัวอย่างก็อาจจะมีคำถามว่าข้อมูลนี้น่าเชื่อถือมากขนาดไหนแล้วก็องค์กรเหล่านี้เขาใช้วิธีไหนในการรวบรวมข้อมูลนะครับทีนี้จริงๆก็มีหลักการใกล้เคียงกันทั้งหมดรวมถึงอุปสาลาก็คือขั้นตอนแรกก็คือการเก็บข้อมูลส่วนใหญ่ก็จะใช้แหล่งที่เป็นข่าวนะครับข่าวแล้วก็จะเก็บผ่านเครือข่ายที่เขามีอย่างเช่นDeep South Watch ที่นี่ก็ยังร่วมมือกับอุปสาลากับ Accords เพื่อแชร์ข้อมูลนะครับแล้วก็จะได้ข้อมูลจากหน่วยงานระหว่างประเทศด้วยต่อมาอันนี้คือขั้นตอนที่สำคัญนะ
ข้อมูลที่ได้ก็ควรต้องตรวจสอบและก็ยืนยันความถูกต้องต่อมาก็มีการลงข้อมูลเข้าใน database ในฐานข้อมูลแล้วก็ใช้ในการวิเคราะห์ต่อมาก็รายงานนี้ก็มีรายงานแบบเป็นงานวิชาการบางทีก็มีรายงานประจำปีหรือว่าเป็นรายงานที่เอามาใช้ในสื่อมวลชนนะครับแล้วก็มีการเผยแพร่ซึ่งสมัยนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นการเผยแพร่ทางออนไลน์มากที่สุดนะครับแล้วก็ทุกองค์กรก็ทำประมาณนี้เหมือนกันแต่ก็อาจจะแตกต่างกันในรายละเอียดนะครับในส่วนของอุปซาล่าหรือว่าฐานข้อมูล UCDP ก็มีวิธีในการเก็บข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็จริงๆโดยเวลาวันนี้ก็มีจำกัดผมก็เลยเชิญท่านที่สนใจรายละเอียดให้เข้าไปดูในเว็บไซต์ของ UCDP เพื่อดูรายละเอียดแต่ที่สำคัญก็คือทุกองค์กรที่จะเก็บข้อมูลก็จำเป็นต้องมีความชัดเจนเรื่องการเก็บข้อมูลการกรองข้อมูลและก็การนิยามเพื่อจะเอาข้อมูลสร้างข้อมูลที่เอามาใช้ได้ที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีการยอมรับจากทุกฝ่ายนะครับในส่วนของอุปซาล่าหรือว่าทาง USDP เขาก็ได้สร้างเป็นแดชบอร์ดอันนี้เป็นเครื่องมือออนไลน์ที่ทุกคนสามารถเอามาใช้ได้ในการทำรายงานหรือว่าดูข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลซึ่งผมก็แนะนำให้ทุกท่านลองไปดูด้วยนะครับแล้วก็การใช้แดชบอร์ดนี้สามารถสร้างรายงานต่างๆเพื่อดูประเด็นที่ท่านอาจจะสนใจเช่นที่นี่ก็เป็นข้อมูลแผนที่ทั่วโลกแล้วก็ประเทศที่สีเขียวก็เป็นประเทศที่ประสบปัญหาเหตุการณ์ความรุนแรงมีความขัดแย้งอย่างน้อยปีละรู้สึกว่ามีเหยื่อผู้เสียชีวิตปีละเกิน50 คนนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าประเทศสมัยนี้ส่วนใหญ่ก็ประสบปัญหาไม่ว่าเป็นเยอะหรือน้อยมีไม่กี่ประเทศที่สีเทาเข้มที่ไม่มีเหตุความรุนแรงถึงทำให้คนเสียชีวิตถึงปีละ50 คนแล้วก็อันนี้ก็เป็นแผนที่ระดับประเทศสำหรับปีที่แล้วนะครับแล้วก็จะเห็นข้อมูลเหยื่อความรุนแรงในแต่ละประเทศนะครับซึ่งก็จะเห็นว่ามันก็มีบางประเทศที่ประสบปัญหาเยอะรู้สึกว่าที่อยู่อันดับต้นตอนนี้ก็เป็นประเทศยูเครนแล้วก็ยังมีที่อัฟกานิสถานในค่อนข้างเยอะแล้วก็แถวตะวันออกกลางปาเลสไตน์นะครับซึ่งก็ตรงกับที่เราเห็นในสื่อในที่ผ่านมานะครับว่ามีสูงความขัดแย้งตามนี้นะครับต่อไปก็ขอเชิญเจาะลึกภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับทีนี้เราก็จะเห็นว่าประเทศที่มีเหตุความรุนแรงมากที่สุดก็จะเป็นประเทศพม่านะครับซึ่งก็มีความขัดแย้งหลายพื้นที่ทั่วประเทศเมียนมานะครับต่อมาก็เป็นฟิลิปปินส์และก็ไทยกับมาเลเซียนะครับทีนี้ในส่วนของไทยเราก็สามารถเจาะลึกเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าอุปซาล่าก็ยังสร้างรายงานเกี่ยวกับแต่ละประเทศและก็ถ้าเราดูประเทศไทยตามข้อมูลของUCDP ก็จะเห็นว่าก่อนที่จะลุกลามความรุนแรงทีนี้เมื่อ20 กว่าปีที่แล้ว
ประเทศไทยอยู่ในเกณฑ์ที่มีเหตุการณ์น้อยมากหรือแทบไม่มีนะครับแต่เริ่มต้นตอน2547นะครับตอนปัญหาความรุนแรงใน3 จังหวัดก็เริ่มมีก็ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีความขัดแย้งในระดับกลางนะครับและก็ยังมีรายละเอียดเกี่ยวกับความขัดแย้งที่กระทบกับประเทศไทยซึ่งนอกจากสถานการณ์ใน3 จังหวัดก็ยังมีตามแนวชายแดนพม่าและก็แนวชายแดนกัมพูชานะครับต่อมาก็เป็นเรื่องของงานวิจัยนะครับเพราะว่าเนื่องจากฐานข้อมูลอุปซาลาเป็นฐานข้อมูลที่ได้รับความยอมรับและก็มีนานมาแล้วตอนนี้ฐานข้อมูลนี้ก็สร้างขึ้นมามากกว่า40 ปีที่แล้วก็เลยมีการสะสมงานวิจัยต่างๆเป็นหลายพันชิ้นเลยอันนี้ผมเอายกตัวอย่างเฉพาะวิทยานิพนธ์ก็รู้สึกว่ามีมากกว่า40-50 เล่มที่อาศัยข้อมูลในฐานข้อมูลของ UCDP แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นว่าการทำข้อมูลเกี่ยวกับความรุนแรงสร้างประโยชน์กับทั้งเชิงงานเชิงนโยบายรณรงค์และก็เรื่องทำการวิจัยด้วยนะครับจากการทำงานร่วมกับอุปซาลาและก็ทำงานร่วมกับDeep South Watch ผมก็ได้ประสบการณ์แล้วก็เห็นว่าเรามีบทเรียนบางอย่างก็คือมันมีบางประเด็นที่ทำให้งานสร้างฐานข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ดีและก็ทำงานอย่างยั่งยืนได้นะครับที่สำคัญทั้งอุปซาลาไม่ว่าเป็นอุปซาลาหรือว่าทีมที่ Deep South Watch ประเด็นสำคัญมากที่จะทำให้ทำงานอย่างยั่งยืนก็คือต้องมีการร่วมมือก็คือต้องทำงานร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆกับประชาสังคมกับสื่อเพื่อสร้างถึงเข้าถึงข้อมูลเพื่อสร้างความเข้าใจและก็ความยอมรับก็คือต้องร่วมมือแล้วก็ต้องมีการเชื่อมโยงต่างๆอย่างที่เรามาเจอกันวันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของความร่วมมือแล้วก็เชื่อมโยงนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องสร้างความสามารถของทีมงานแล้วก็ต้องมีความต่อเนื่องของคนที่ทั้งเก็บข้อมูลคนที่กรองข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลด้วยนะครับก็คือเป็นงานที่อาศัยประสบการณ์ซะเยอะนะครับและก็ที่สำคัญก็คือเรื่องแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้กับหน่วยงานอื่นที่ทำงานทางด้านนี้ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการเชื่อมโยงไปยังแหล่งข้อมูลอื่นด้วยนะครับและก็สุดท้ายวันนี้อาจารย์ศรีสมภพก็เชิญผมให้คิดเรื่องอนาคตของงานเก็บข้อมูลด้วยว่ามีโอกาสแล้วก็มีข้อท้าทายอะไรบ้างผมก็คิด4 ประเด็นเช่นกันก็คือหนึ่งอย่างที่เราเห็นตอนนี้แล้วก็พูดถึงการทั่วไปก็คือเรื่องของ AI นะครับทีนี้ผมมองว่าเป็นทั้งโอกาสที่เราจะเอามาใช้เป็นตัวช่วยในการเก็บข้อมูลในการกรองข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็คงมีอาจจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นที่เป็นปัญหาใหม่จาก AI ด้วยเราว่าจะเจอความท้าทายอย่างเช่นอาจจะมีบุคคลหรือว่ากลุ่มต่างๆที่อาศัย AI ในการสร้างข้อมูลที่เป็นเท็จ
แล้วก็มาเผยแพร่ออนไลน์นะทีนี้ก็มีความสำคัญมากที่ทีมงานต่างๆที่ทำงานทางด้านนี้สามารถกรองข้อมูลแล้วก็แยกแยะระหว่างความจริงแล้วก็ข้อเท็จจริงที่ไม่ได้เป็นจริงที่สร้างโดย AI นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ทุกองค์กรต้องนึกถึงแล้วก็เตรียมความพร้อมก็คือการเปลี่ยนแปลงของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก็คือที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็เป็นงานแบบนับเหยื่อก็คือเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเหยื่อที่รับผลกระทบต่อร่างกายอาจจะถึงเสียชีวิตแล้วก็เก็บข้อมูลเหล่านี้มาใส่ในฐานข้อมูลแต่สมัยนี้อาจจะมีเหยื่อจากความขัดแย้งที่ไม่ได้กระทบร่างกายก็อาจจะเป็นการใช้ข้อมูลใช้เครื่องมือออนไลน์อินเทอร์เน็ตในการสร้างความขัดแย้งแล้วก็ทำสิ่งต่างๆที่อาจจะกระทบจิตใจมากกว่านะครับแล้วก็เราจะติดตามปัญหาแบบนี้กันออนไลน์บูลลี่การสร้างความเกลียดช่างทางออนไลน์ในโซเชียลมีเดียเราจะทำยังไงเพื่อเก็บข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นเหล่านี้แล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็เป็นสมัยนี้ก็มีคนบอกว่าเราอยู่ในโลก post truth หรือว่าโลกยุคหลังความจริงก็คือสมัยนี้มีคนเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ได้เป็นความจริงเยอะแยะไปหมดแล้วก็คนทั่วไปก็เริ่มไม่ไว้วางใจข้อมูลที่เขาเจอนะครับแล้วก็เราจะทำยังไงให้ยังมีการยอมรับข้อมูลขององค์กรแบบ Deep South Watch แบบอุปซาลาหรือว่าแหล่งข้อมูลอย่างอื่นนะครับในยุคสมัยที่มีหลายๆท่านรู้สึกว่าไว้ใจใครไม่ได้แล้วเป็นยุคหลังความจริงนะครับโอเคผมขอลงท้ายแค่นี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ผมมีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์วันนี้นะครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับท่านเรนเดอร์พูดถึงประสบการณ์ที่น่าสนใจนะครับก็เกี่ยวเรื่องของทั้ง UCDP ทั้งฐานข้อมูลระดับโลกแล้วก็พูดถึงกระบวนการเก็บข้อมูลด้วยควรพิสูจน์ข้อมูลว่าถูกต้องหรือไม่แล้วก็อนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับอันดับต่อไปนี่ก็เป็นการนำเสนอของAccords นะครับเป็นงานนำเสนอของ our guest speaker next are Mr. Sumong Tan and Miss Rose Davies from Accords and so please would like to introduce you to Accords. Thank you. Hello, thank you. Can everyone see my screen? Okay. I see it behind me, so I assume so, but okay, so welcome everyone, and thanks again for having us. We're really excited to introduce you to ACLED and to participate in this panel alongside our esteemed colleagues. And many thanks, of course, to our partner, Deep South Watch, for the invitation to join you here today. So my name is Rose Davies. I'm the Senior Methodology Officer on Data Literacy at ACLED, and I'm joined today by our Senior Analyst for Asia Pacific, Sumon, who will also be presenting in a minute as well. So thanks again for having us. So today, during our session, I'll talk about who ACLED is, what we do, and I don't know if you can see my screen anymore. And let's see. No. Okay, let me share my screen again. There we go.
Yes, okay. And so we'll talk about the type of data we collect, the basics of ACLID's methodology, and then spend some time discussing how you can use ACLID data and how others use ACLID data for conflict forecasting. We'll also highlight a number of the tools available that facilitate the use of conflict data in your work. Following this, Suman will highlight some regional insights from ACLID data. So since this is an introductory kind of session, we'll only get into the very basics of our methodology, but you can find in-depth materials on our methodology on our knowledge base, which is on the ACLID website. If you want to find any information about anything we touched on today, it will all be there for your use. I'll just pause for translation. Okay, so what is ACLID? Oh, I'm removed again, sorry. From my screen share. Can you can't see my screen anymore, can you? Okay, yes. Okay, so ACLID stands for Armed Conflict Location and Event Data, and we collect disaggregated event data on political violence and demonstrations across the globe, which we publish every week. Our mission is to provide accurate and accessible data and analysis to better inform decision-making about countries in crisis. So what does ACLID do on a day-to-day basis? We're monitoring conflict and disorder worldwide. We're providing locally informed data, powerful analytical tools, and timely analysis. And we're supporting our local partners and decision makers around the world. So our data is updated weekly, and we reached global coverage in 2022. So depending on the region that you're looking at, the coverage of the data will span between 4 to 10 or more years. And you can find more information about the coverage periods for different regions on the knowledge base. So ACLID works in events. So a conflict event is disaggregated by date. So when it happened, the location, where it happened, and actors, who it involved, and other variables include event and sub-event types, descriptive event notes, and conservative fatalities estimates. There's also a new column on the population affected, which is our conflict exposure variable, which I'll expand on in a little bit as well. So this is kind of what the data look like when you download it. Once you register, you'll go through the data export tool and you'll receive a CSV file that looks something like this. I've just kind of highlighted a couple of the categories for your attention here, which we'll go through. So first we have the date information, which includes the exact date, year, and the temporal precision, which is a number between 1 to 3, which essentially represents the confidence that we have that the event occurred on the date that it's coded to. So for example, if we know that the event occurred exactly on that date that it's coded to, the temporal precision will be the number 1. And 2, if we know it's within 7 days, and 3, if it's within a month. And ACLID won't code events that we can't pinpoint to within a month's time. Following this, we have then our event type variables and columns here. So we have the disorder type, the event type, and the respective sub-event types, which I'll also demonstrate for you in a minute. And then we have the actor information, the location information, which includes coordinates, and then our source columns, which include the original sources that we've used to gather the information to code this event. And then we have a summary, which is the notes column, which is kind of it's a handwritten note by the researcher, which gives kind of all of the qualitative information into a couple of sentences about what occurred in this conflict event.
So it will include all of the information that's in the other variables, but also kind of a narrative version of the event. Following this, we have the fatalities column, which we will code to the most conservative fatalities estimate. And then we have the tags column for analysis. So if you wanted to quickly filter the data set for all events where local administrators were targeted for violence or women were targeted, you can quickly filter for that type of data set using the tags column. So that's basically what our data look like when you download it. And then just again, a summary of kind of the information available for each conflict event, the date, event and sub-event types, the actors, location, sourcing information, and then the short description followed by the fatalities. Okay. So just to give you an overview, we don't have too much time to go into each event type, but this is the type of events that you'll be able to see reflected in the data set. So we have 6 event types, which are in the dark blue at the top of the slide here, which are battles, protests, riots, explosions / remote violence, violence against civilians, and strategic developments, which are nonviolent events that we also include in the data set. And then the light blue below are their respective sub-event types for more specific information about the types of violence that are being recorded. So you can find information about how we code each of these individual events in our code book, which is also online, but we won't have time to get into them today. But it's just to give you an idea of the type of political violence and demonstrations that we're recording in our data set. Okay. So where does ACLED data come from? What are our sources and how are events coded on a day-to-day basis? So when we talk about how we capture conflict data, one of the first distinctions we make is between researcher-led data and automated coding. So this kind of summarizes our foundational approach to producing reliable conflict and context specific data. So we prioritize researcher-led coding at ACLED because it allows for the critical human judgment when applying the different inclusion criteria to complex conflict events, and also ensuring that the events are assessed within their context and based on clear methodological standards. So while automated coding does offer some benefits like speed and scale, it often lacks the nuance needed to accurately capture political violence, especially in underreported areas or cases that require interpretation beyond keyword detection, for example. So ACLED's researcher-led coding helps us avoid both the over and under reporting of conflict events in our data set. And this human-led research focus is something that ACLED remains committed to going forward as well. So how is information sourced? As we know, every country has a unique conflict and media landscape, and we tailor our sourcing to the region or country that we're collecting information on to ensure that it's capturing as best we can the reality of on the ground. So ACLED has more than 140 researchers worldwide that are manually sourcing and coding the events for their region every single week. And this includes a weekly review of set lists of sources for their country or region of coverage. So just to give you an idea, this represents more than 3,000 sources in more than 80 languages that are checked weekly by our researchers. The sources include traditional media, NGO reports, local partners, vetted social media accounts of experts, journalists, and activists as well. So accuracy and consistency are our main priorities for ACLED in our sourcing process. We do prioritize local sources in local languages, and our sourcing is tailored and adjusted for
emerging conflict dynamics and information environments in each country, which are varied and often change quickly. So to mediate this, new sources are added to our source list as a part of our regular process, but we also will back code events and historical data to keep that historical data comparable to our present data. So to answer the question, is ACLID reliable? So we do have these researchers that are experts in their region of coverage and understand the local context and languages. And they're also trained to take into account reporting biases, filter out misinformation and disinformation, and triangulate information about an event whenever possible. So you'll see in the data set that there are often several sources that are used to code any single event. So this map is just kind of a visual representation of how our commitment to local language sourcing plays out in practice. So the darker areas represent events coded in or sourced from local non-English languages, and then the orange there would be from English sources only. And so, as mentioned, we use multiple different scales of sources, including NGO reports and local partners and others, as mentioned. So this is, again, just to give you a visual idea of the difference that this type of full source coverage can make in understanding any given conflict. So on the left-hand side here, we have our data for Syria filtered only for traditional media sources. So these are the events that would only appear using traditional media. And then on the right-hand side, we have ACLED's full source coverage, which includes all of our local partners and NGO reports and things like that, which kind of visually can give you an idea of the breadth of information that this type of data collection process can give you. And especially in contexts where traditional media coverage is limited or less reliable, our local partners play a really crucial role in filling the gaps in information. Their on-the-ground reporting and data collection allows us to capture conflict dynamics that would otherwise go unrecorded. So here you can see just some of our partners from around the world. We work with dozens of local organizations in every region. And of course, on our website, you can see a full list of our public partners for more information about partnership with ACLED and the current partners that we do have. So once the researcher gets the information from their sources and they code the event, the data is then verified several times for accuracy, aligned for consistency, and our global methodology team performs a final review of the weekly data before it's published. So this is in an effort to ensure that the coding is accurate, but also adheres to our global methodology, allowing for comparability as much as possible between regions. So each week, our data, before it's published, goes through essentially 3 processes of review. So first, after the researcher themselves codes and sources the event and their weekly data, they perform a list of checks on the data. And following that, the regional research desk does a thorough review of each event. And lastly, our global methodology team does the last review of those events before upload. And then ACLED also has a quality assurance team that incorporates continuous checks and refinements to the data set. So past data may be updated with new information as it becomes available, including corrections and additions to past events when necessary. So you may be asking, what can you actually do with ACLED's conflict data? How can this be useful to your work? And what kind of information can you analyze? So I just want to give a few types of examples, and then I'll show some use cases from some of our data users on how they use ACLED data for their work.
So you could look at trends in political violence events. You can look at changes in conflict, what actors are involved in any given context, and how are they behaving, changes in their behavior over time. You can also look at geographic patterns, where conflict is concentrated and where conflict is expanding to. And you can look at how conflict affects civilians, the number of people exposed to violent conflict events, and trends in how and by whom civilians are being targeted in any given conflict. There are, however, some limitations to the application of ACLID data. So it may not be suitable for day-to-day operational safety and security monitoring because we upload every week for the week prior. Data is also available at the day level, but not for specific times of day. And also our events are coded to the city or village level, not to the street level, with some limited exceptions. Okay. So I'd just like to share some concrete examples of how other organizations use ACLID data as a key component in their operations. So in terms of risk analysis and security, ACTED security department uses ACLID data weekly to plan their field staff's movement across the 41 countries in which they operate, as well as to produce monthly security reports for their field staff. The crisis group incorporates ACLID data for its project Earth, which is an early warning / disaster forecasting system designed to identify climate-driven conflict pathways in the Horn of Africa. Mercy Corps uses ACLID data alongside other sources to forecast agricultural health in Sudan. They also use ACLID data to understand the impact of political violence on financial and food security in the Middle East to inform its cash assistance programming. Okay, so the World Bank's Fragility, Conflict, and Violence Group uses ACLID to identify countries most affected by fragility and conflict. So this list is released annually and is actively used to inform different strategic and operational decision-making within the World Bank, including policy formation, resource allocation, as well as monitoring and accountability efforts. So I will share these slides with the group after, so you can take a quick, a more close look at these use cases, and also there are links to these websites as well that you can take a look at. Another example would be UNDP's Crisis Bureau, which uses ACLID data to populate its internal crisis risk dashboards, which are a series of spatial tools for data aggregation and visualization to support contextual risk analysis conducted by the UNDP and delivered to the entire UN system. So these are internal, but you can look at maybe their methodology online. So you, very interesting use case there. And the last example that I would like to share is the Danish Refugee Council that their displacement forecasting tool. So they use ACLID data as a key indicator for violence levels in this model, which is a machine learning model developed to predict forced displacement. So internally displaced persons, refugees, and asylum seekers at the national level 1 to 3 years into the future. So the Danish Refugee Council launched this in 2024, and it uses ACLID as its primary conflict data set, and also incorporates ACLID's new conflict exposure measure, which I will also touch on in a minute. So aside from downloading the data yourself and going through the tool, access tool, and opening a big database in your Excel, there are some other ways to explore the data and use conflict data without actually going ahead and doing this type of analysis yourself. So I want to introduce a couple of the tools that we have available for these purposes. And
And as we think about the future of monitoring databases and conflict resolution, one key direction that we believe is that accessibility and proactivity in making the data not just available, but also actionable. So I'd like to introduce these tools that ACLID has developed to help users interact with conflict data quickly and easily without needing to download or process large data sets. So the tools are designed for kind of real world use by humanitarian organizations, researchers, academics, and others, allowing them to incorporate our weekly data into their workflows or research. So in particular, our forecasting model, the conflict alert system, or a CAST, helps our users anticipate where conflict may escalate in the coming months. So these kind of innovations reflect where conflict data is heading, which is towards systems that can support more timely, informative and informed and preventative responses using data. So to highlight a couple of these tools and explain kind of what they allow you to do with the data, we have the ACLID Explorer tool, which allows you to calculate the number of ACLID events or fatalities and also get some quick charts based on the results. Using the tool, you can also see different actor information, look at the data over time and location as well. So it's really a fantastic tool to get an overview of what is in the data before you go ahead and download the raw data set, basically. And my colleague Suman will show some examples of a couple outputs from this tool as well. And then we have our conflict exposure calculator, which I will expand on in a minute, which measures the impact of conflict on civilians. And then, as I mentioned, the conflict alert system, which computes monthly conflict forecasts. Then we have our trend finder, which allows you to visualize trends in the most recent ACLID data. And all of these tools are updated with the newest data as our data is updated weekly. And usually our publication dates are Monday or Tuesday, depending on the region. And then we have our conflict index, which gives a yearly ranking of countries' level of violent conflict on multiple dimensions, including deadliness, danger, diffusion, and fragmentation. So I really recommend you go on our website and take a look around at these tools and play around with the data a little bit and see what is available in our data set. And then, yeah, all of the methodology documentation there as well for you to view. So our newest conflict exposure measure is a variable in the data set itself, but we also have a calculator online to help you quickly get some information about how many people are being directly affected by conflict events. So this is a measure of the number of people living within 1 kilometer, 2 kilometers, or 5 kilometers of each conflict incident or demonstration recorded in our data. So we do recommend using the calculator tool on the website for any quick analysis. If you just wanted to get some type of quick statistic on how this conflict is affecting civilians, then we do recommend using the calculator for that, which will provide you with best estimate for use and analysis. So now I'll pass it off to Suman, who will discuss some of the insights that these tools provide on a few regional examples, and she'll also showcase our analysis and regional observatories. So go ahead, Suman. Thanks, everyone. Thank you very much. Thank you, everyone, and Sawadika. I have a few slides with a couple of regional examples that I'd like to share with you, but for the sake of the time, I will go over them quickly.
colleague Rose mentioned about the conflict exposure in Accords Explorer, which is the interactive tool that can help you to quickly gather the conflict data about a particular conflict context. So, for example, for Myanmar in 2024, so we are seeing a few political violence incidents and fatalities number here, but this is actually produced from these using these two. So it is very easy to use. If we go to our website and find Accords Explorer, what we have to do is that we filter a particular context that we are interested in. So for example, we are interested in Myanmar and we select Myanmar. And then if we are interested in looking at political violence events, such as battles or explosions, remote violence, such as airstrikes, we can select a particular set event type. Or if we are interested in looking at violence against civilians, then we can select this particular set event type. And also we can select the time frame if we are interested in the last year, which in this example, we look at the data from 2024. Or if we are interested in looking at all the political violence events data in Myanmar since the military coup from 2021, that we can also customize the time range. And if we are interested in looking at political violence at a particular time, like Ramadan time in the Deep South, then we can also customize the time range for this particular time period. And also we can select the actor. So if we are interested in violence involving Myanmar military, for Myanmar case, or violence involving Malay Muslim separators for a Thailand case, we can also select this actor. Then if we, after we select all the, actors and time frame and sub-event types we are interested in, then we can see the Accords can produce you with the summary of conflict data and also charts and tables. So that's how to use the Conflict Explorer. And also we have a conflict exposure calculator. So these conflict exposure calculator gives you the information about how much percentage of population are live within 2 kilometers or 5 kilometers or 10 kilometers of violent conflict or are exposed to conflict. So in this example, in Myanmar case, if we look back at 2024, the information, the data will tell you 50% of Myanmar population are exposed to conflict. And we can also see the administrative level 1, which are equivalent to provinces. So we see Sakai, the central Myanmar, central part of the Myanmar, and Rakhine State, which is the western part of Myanmar border with Bangladesh, and also Mandalay regions, which is part of the central Myanmar. These 3 provinces are experiencing the worst violence. Next slide, please. So, and also if we use these two for Thailand, we can also produce the data very quickly. So if we put the time frame from January 1st to 31st December last year, then Accords records 298 total events. And you can see the most active provinces, like administrative level 1, are Bangkok and then in the provinces in deep south area. And also it can give you the detailed information, like which particular month see the most violent in which area. So these are all produced by using interactive tools. Next slide, please.
And we also have Accolade Trend Finder. So it is a tool for you if you are monitoring hotspots, violent hotspots and flashpoints in the region or around the world. So this tool can give you the predicted change, conflict change, increase, decrease in a particular context, and where you can compare activity in the most recent week to historical patterns of a particular country or in the region. So this tool can help you predict the trends and also can help you spot early warning signs, for example, like the emerging conflict actors, the unusual conflict activity, increased activity, etc. So great thing about all these two is that these two summarize and provide the most up-to-date data without requiring you downloading the whole data set and manually analyzing it. And next slide, please. I also would like to highlight that Accolade produces analytical research outputs based on our rich data to share our insights and to share our insights on conflict patterns, violence patterns, etc. So we publish monthly regional overviews every first week of the month. So we identify 6 notable trends every month. So for instance, our data show increased disorder events in the weeks leading up to Ramadan in Deep South this year, and that the kind of insights in the trends are covered in our monthly regional overviews. And we also publish research reports that outline patterns of conflict around the world. So for example, we are currently working on the drone use by state and state actors in Myanmar conflict. And also we also produce special series such as analysis on actor profiles, particular actors, and also we have election watch. And recently we worked on and published on violence targeting local officials. Next slide, please. And we also have observatories, that is the in-depth analysis diving into a specific context. Now we have Ukraine Conflict Monitor, Horn of Africa, and Yemen Conflict Observatory, etc. Next slide, please. Last but not least, Accolade methodology is robust and transparent. So our code book provides all the detailed explanation and the logic behind methodology decisions, how we code certain regions, certain actors, certain countries, and so on. And we also have a country-specific guide that ensure we capture local nuances and emerging actors and the strategic developments that influence the conflict environment. These are all available on our website. There is also a session on commonly frequently asked questions for your reference as well. So yeah, we will end with the methodology here. I hope we can discuss more during our Q&A session. Thank you very much. Thank you. Thanks, everyone. Yeah, thank you for the team from Accolade, Sumon and Rose. Very interesting presentation, very in-depth explanation of Accolade, the conflict location and event data. Our next presentation will be Professor Madhav Joshi from what we call the Kroc Institute. That he produced part of the major part of the peace Accords Matrix. What is this is PAM, and Madhav will explain us about his projects. Okay, thank you. Please, Dr. Madhav.
Oh, you couldn't hear? You have a problem? Can you present? Cóบอกว่าไม่ได้ยิน Yeah, I can hear now. Okay. Okay, thank you. So you can present. So it is my turn now. Yeah. Okay, great. Thank you. Okay, go. Yeah. Go. Do you see my slide? No. Oh, okay. Okay. You can Do see you that. see my slide now? Yeah. It's okay now. Thank you. Thank you very much. Thank you for Mo, Kusuma and Sri Sampo for making this connection. We are really happy to present the Peace Accords Matrix research program here to you. And I'll be providing a little bit quick introduction of my colleague who are joining this meeting. So I have Vishnu Sapkota, who is here with us. Melinda Davis, she is here too, and Myla Laguro. Right now we are in Manila, providing a technical accompaniment support to the Joint Normalization Committee, a part of the Bangsamoro peace process here in the Philippines. So let's very quickly about the Peace Accords Matrix research program. It is based in the University of Notre Dame, the Kroc Institute for International Peace Studies. We are relatively young research program compared to Uppsala research program. In today, I will share you a little bit about the Peace Accords Matrix as a research program, the key research findings that we have, and then how we use the Peace Accords Matrix as a resource to inform ongoing peace processes around the world, and also what kind of policy lessons that we can use from Peace Accords Matrix research. And then quickly, obviously a lot is already said about monitoring the conflict situation, and then how some of the elements of a peace accord implementation monitoring can be very similar to the conflict monitoring. And then we'll open for discussion and conversation. So in the Peace Accords Matrix project, we analyzed the implementation data for 42 comprehensive peace agreements negotiated around the world. It is in the context of civil war or insurgency, and we have data for 42 peace agreements since 1989. We also have data for the partial peace accord. But I'm not gonna get into detail in that one. In this research program, our baseline is always the text of the peace agreement, what is negotiated in the peace agreement. And we analyze the peace agreement using 51 categories of provisions. Provisions are discrete policy reforms or initiatives negotiated in the peace agreement. They can be amnesty, they can be prisoners release, they can be decentralization, federalism, military reform, human rights, so on and so forth. And then we collect qualitative data, from various sources, primary sources, secondary sources, and use that to quantify, and derive the level of implementation, whether given the amount of evidence that you have and given the text of the peace agreement, whether the implementation can be considered fully implemented, intermediate implementation, minimum implementation, or no implementation.
And we do this for all 51 categories of provisions. And we follow the implementation at the level of provision for up to 10 years following the signing of the Comprehensive Peace Agreement. And you can find more about our data and then the database, including exact text from the peace agreement in our website. I'm gonna post the website link in a bit here. So the key findings, research findings from the Peace Accords Matrix at the level of Comprehensive Peace Agreement. In the Comprehensive Peace Agreement lately, you can see more liberal peace provisions. And then the social, lately, most frequently, social peace provisions, and then, women's rights is very much there these days, including environmental issues also there. But in our research finding, we do have data that using the Peace Accords Matrix data, we came to the research finding that it is not the war that makes the state all the time, but it is also the peace agreement that makes the state, because of the a lot of provisions that are related to institutional reforms, policy reforms, the governance, so on and so forth. You can see how the peace agreement is actually trying to make the state. So coming to the implementation success, which is another research topic that interests us a lot. So we examine the built-in safeguards within the peace agreements, like power sharing, dispute resolution mechanisms, verification mechanisms, and how they relate to overall implementation success. And also examine the influence of international organizations like the United Nations Security Council, and then the resolution that target, for a specific implementation process, and how that creates incentives or punishments, for the signatory parties, how that resolution relates to resource provision implementing the peace agreement, and how those resolutions, empower both the signatory parties and also the local civil society actors, and together how they influence the Security Council resolutions influence the overall peace accord implementation. And also the international actors, at the level of stipulation, and then how that relates to overall peace accord implementation success. So these are the research findings at the level of CPA implementation. And then we also found that the Comprehensive Peace Accord implementation relates to durable peace, peace between signatories, also peace between non-signatories, because there is a systemic, impact of overall peace accord implementation impact. The GDP growth is higher following the peace accord, higher level of peace accord implementation. Similarly, improvement in gross domestic capital formation, higher foreign direct investment flow, decline in public, improvement in public health sector. The indicator here is the infant mortality rate, and also leads to inclusive democracy, improvement in women's political rights and social rights. So this is, the relationship between the CPA implementation process and various socioeconomic benefits, why peace agreement negotiation and implementation is so much important, especially in conflict affected countries, and getting out of the conflict cycle. So we also use the Peace Accords Matrix data to support ongoing peace processes around the world. We use this to understand peace accord implementation dynamics and patterns, track the implementation of specific provisions and whole accord patterns. We use and then compare one particular comprehensive peace agreement to other comprehensive peace agreements. For example, the interest for the Deep South here can be comparison between the Bangsamoro Peace Accord and then the Bougainville Peace Accord, because these two peace accords are very similar in terms of the territorial incompatibility issue there. And also comparison of specific provisions with similar provisions in other CPAs. When there is a stalemate in the implementation process, sometimes comparing how
those provisions are negotiated or implemented can provide a lot of useful information for the parties responsible for implementing the peace. Just give you a quick example. This data is specific to the Bansamoro peace agreement. The Bansamoro peace agreement, here contains a lot of provisions, and then this compares, the Bansamoro peace agreement with the rest of the comprehensive peace agreements around the world, and how similar these provisions are negotiated in those conflict or CPA context. Then we can use the aggregate implementation data up to 10 years. This one here is specific for the Bansamoro peace agreement negotiated in 2024. You can see the overall implementation rate. Of course, this there is a lot happening right now, and it does not capture all the picture. And then you can compare that with the peace agreement that was negotiated in 1996. And then also the average, CPA implementation, also from other countries, like, you can compare the pattern here year by year, how it looks like. So, and, going back to the Bansamoro peace agreement, you can see compared to other peace agreement, a given provision, how it looks like, how it compares to the rest of the comprehensive peace agreement at the level of provision. So here you can see that, those are the provisions where the Bansamoro peace agreement is advancing relatively better compared to other peace processes. And here, that's where they are lagging behind. And then, the data allows you actually to see these numbers here. So I have a few policy lessons here based on our research and our engagement in a number of peace processes. What is useful here is the convening space to discuss peace agreement content, implementation patterns and obstacles, and how to sustain the momentum for the peace accord implementation, and also the use of the data to create many sub-momentums, because oftentimes what happens in the peace implementation process is, once the combatants are decommissioned and then the election is held, especially the international community tends to regard that as the successful peace process. But it is a continuous process for a long time, and after that we would not be able to observe many sub-momentums. But then, using the peace accords matrix data, you would be able to see where things are still happening and where there are so many sub-momentums in the implementation space. So it also helps you to understand that implementation is not a one-time event. It is a gradual process. Of course, there is expectation to achieve, everything very quickly, but it is, small steps, and over time it accumulates to big achievement, like, successfully implementing the provision to the entirety of the peace agreement here. The another lesson is that the implementation process is not linear. It is circular. There are many setbacks. They have to overcome the divergent understanding of the text of the peace agreement even after the peace agreement is in place, and then develop the momentum for the implementation. The one thing is I like to mention here is the timelines that are also negotiated as part of the peace agreement, but they are just the timelines. They are not realistic. It takes a lot of time to implement the peace agreement. And here the peace accords matrix data can be really useful to understand the obstacles and how other peace processes were able to overcome those obstacles and find useful policy insights for the ongoing peace implementation process. The third point here I have is the consistent effort that is very important. And the parties, they need to capitalize on trust, and they need to coordinate and collaborate to make to overcome many setbacks in the process.
And I already mentioned, the usefulness of the comparative insights from different peace processes. They, oftentimes they run out of ideas, and then our data actually allows parties, to find that useful insights and come, with the alternatives in implementing the peace agreement. And also, it is important to develop this understanding from early on that it's a long-term view that is, important. Successful peace process ultimately leads to better socio-economic political outcomes, which, in many cases is the underlying grievances of the onset of the armed conflict. As I already mentioned, these are the findings, from empirical research. The implementation leads to durable peace, inclusive democracy, increase in the size of the economy, the improvement in human rights practices, and so on and so forth. So then, we also have used the data to derive useful insights for the parties during the peace negotiation process. So one of the reasons why implementation stocks during the implementation process is the ambiguity negotiated and the ambiguous term in the peace agreement. And one lesson here is avoid, if possible, ambiguous language in the peace agreement. And also the another one is the timeline, which is very important. For example, in the context of the Bansamoro peace process, they already extended the timeline for negotiating the exit agreement 2 times. We can say stalled peace process and extension of timelines, already 4 times in South Sudan's peace process. The Colombia's peace process, has at least 15 years timeline to implement. They are right now talking about extending the timeline for implementation. So when the parties are negotiating the peace agreement itself, it is very important that they have that realistic understanding of how much it actually takes to implement certain things, the policies, the programs they negotiate in the peace agreement. And it is also important to, the research suggests that if the parties can consider the implementation benchmark, it is useful. Otherwise, they will have gonna have some disagreements on when to call implementation, a success or still need to implement more. And then the another research insights is the resource commitment. The peace agreements, sometimes they just put everything there and without knowing how much it actually takes to implement all the programs and reforms, in the peace agreement. So if they have a realistic understanding of how much it takes to implement the peace agreement, it is very, very useful to advance the implementation in the post-agreement period. So the another finding that we have is during the CPA implementation process, the support for of independent monitoring and verification mechanism for the entirety of the peace agreement is very important. It helps to understand the specific patterns, the dynamics, the setbacks, and inform the process again to advance the overall peace accord implementation success. And it is also important to provide support to create a multi-stakeholder dialogue space to discuss agreement content again and again. Oftentimes the parties tend to forget what they negotiated in the peace agreement, but they understand the value of going back to the peace agreement again and again, to refresh what is in the peace agreement and how to understand implementation success and setbacks on an ongoing basis. Producing report itself is not enough to have that understanding. So in the peace implementation monitoring, we are advancing new methodology on how it can be done at the
at the the lowest level, which we call a stipulation. Stipulation is a discrete, observable, actionable, and measurable commitment in the peace agreement. That's what we are doing in our work in Colombia. In Colombia, the Kroc Institute's Peace Accords Matrix has the mandate to develop the methodology and monitor the entire peace agreement. We are implementing that mandate, and we have 30 people on the ground collecting data on a daily basis, specific to the implementation of the peace agreement. And the way we collect data is, we are very specific for a given stipulation. We are after the implementation event, and of course, when we talk about the events, we are obviously after the 5 various distinct understanding who, what, when, where, and how. And some of these elements were already the colleagues here are already familiar, because this is the basis of the discussion that the peace building insider peace building platform is using in Deep South. So this is how the just to give you the example of the work that we are doing in Colombia. This is how the implementation patterns looks like. Our data is always up to date here, and then you see the overall implementation for all 586 distinct stipulations that we are monitoring. Shows you the overall implementation. 34% of the stipulations have full implementation status, 19% intermediate, 37% minimum, and 10% is still not initiated. So in the Philippines, we have a mandate from the Joint Normalization Committee to provide a technical accompaniment support. This is at the level of monitoring Joint Normalization Committee. And we are also collaborating with the civil society actors, developing civil society-led monitoring platform for the implementation of the normalization annex of the 2014 peace agreement. Here we develop the co-creation methodology to identify stipulations in the peace agreement. And then they jointly identified and agreed on the focus point for all stipulations, and then they also jointly identified the indicators and benchmarks what constitute minimum, intermediate, and full implementation, and also agreed on the protocol on how to implement the Peace Accords Matrix methodology. And we collect implementation events using these 5 indicators: who, what, when, where, and how. So, of course, in terms of the methodology here, the focus on conflict and peace is not that different. It is just like, whether you are focusing on the conflict event or peace event, the methodology seems very similar because obviously the focus is on who, what, when, where, how. In here, the most important thing here, and it has already been said about the truthfulness of the information, whether you can objectively verify the information or not. And in Peace Accords Matrix, we triangulate all information from multiple sources in our database. If you go to each provision that is being negotiated, you actually see the text coming from the peace agreement, and then the narratives, just below those provisions. And then we provide the sources where those narratives, come from, or how those narratives are built by a researcher. And then based on the code book that we have, how that particular provision in a given year can be considered at what level of implementation. Our process is very open. So that's all for me now. I'm happy to take further questions from you. Thank you. Thank you very much.
Yeah, and my colleague already has Okay, posted the PISA Accords Matrix website here. Thank you. Okay, thank you for the presentation by Professor Madhav about the PAM, the Peace Accord Index, and then we already have 3 presentations by 3 guest speakers. Now we are going to have time for the Q&A. So if you have any question, our audience now, you can ask question ตั้งคำถามมีได้เลยนะครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยวทางเราจะมีคนแปลให้นะครับนะฮะเรายังมีเวลานะครับจากจริงเราตั้งไว้ว่าประมาณ 11:40 ถึง12เนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยเราได้เวลามาเยอะเลยนะฮะนี่ก็เกือบจะ11นะครับนะฮะมีเวลาเกือบชั่วโมงนะครับนะถ้าหากว่าไงก็ตั้งคำถามแลกเปลี่ยนได้นะครับแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับนะฮะเชิญเลยครับครับอับดุลสุโกดินะนะครับจะถามอาจารย์สุโกตอบมาก็เดี๋ยวค่อยแล้วก็อัญชนานะครับนะฮะครับเชิญครับจากสภาประชาสังคมชายแดนใต้นะครับคำถามที่1กับวิทยากรคนแรกนะครับก็คือว่าตอนนี้ท่านพูดว่าความท้าทายหลังเขาเรียกหลังความจริงตอนนี้มันไม่สามารถเชื่อใครได้นะตอนนี้นั้นมีแล้วจะทำยังไง2มีคนที่เอาข้อมูลท่านนี้แล้วก็ไปทำให้มันใช้ชื่อข้อมูลจากท่านนี้แต่ว่าไปแปลงข้อมูลนี่มีบ้างไหมคำถามที่2ก็คือวิทยากรคนที่3ไม่แน่ใจว่าข้อมูลที่เราทำเนี่ยเวลาไปนำเสนอเนี่ยนำเสนอฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายเห็นต่างไหมซึ่งถ้านำเสนอให้ทั้ง2ฝ่ายได้ฟังนี่มันอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ทั้ง2ฝ่ายนี่มันง่ายในกระบวนการสันติภาพคำถาม2คำถามที่2นี่ทางสุดท้ายวิทยากรคนสุดท้ายครับ so คำถามแรกก่อนก็ได้ครับนะฮะจะเป็นอาจารย์แอนเดอร์ครับขอบคุณครับจริงๆก็เป็นคำถามที่ผมก็คงยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดเพราะว่ามันก็เป็นข้อท้าทายของไม่ใช่เฉพาะคนที่ทำงานทางด้านนี้แต่ก็เป็นข้อท้าทายสำหรับทุกคนสมัยนี้ว่าเราจะเชื่อถือใครเราจะสร้างความเชื่อถือในงานของเราเองได้ยังไงใช่ไหมคือหลักๆอ่ะที่สำคัญก็คือเราก็คงต้องทำงานอย่างเปิดเผยอย่างโปร่งใสแล้วก็คงต้องใช้ความพยายามในการสร้างความเข้าใจถึงงานเก็บข้อมูลการกรองข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ออกมาใช่ไหมคืออย่างการประชุมวันนี้ก็เป็น1ความพยายามของอาจารย์ทั้งหลายในการสร้างความเข้าใจและก็สร้างความยอมรับกับข้อมูลหลายๆฐานข้อมูลที่นำเสนอวันนี้ซึ่งต่อไปก็คงต้องใช้ความพยายามอย่างนี้อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเป็นที่ยอมรับของฝ่ายต่างๆแต่ก็แน่นอนอย่างที่ท่านว่าก็คือในขณะเดียวกันก็มีคนที่พยายามทำลายความน่าเชื่อถือโดยการอ้างถึงแหล่งต่างๆเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ได้เป็นความจริงก็คงมีอย่างต่อเนื่องแต่เราก็ทำได้อย่างเดียวก็คือทำงานอย่างซื่อสัตย์อย่างเปิดเผยแล้วก็
สร้างความเข้าใจอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จริงๆคนถ้าเราดูอย่าง Deep South Watch ก็เป็นตัวอย่างองค์กรที่สามารถให้ฝ่ายต่างๆยอมรับในความเป็นกลางแล้วก็ในความในข้อเท็จจริงที่ Deep South Watch ได้เผยแพร่อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งก็เป็นตัวอย่างที่สามารถสร้างความยอมรับอย่างที่ว่านะครับขอบคุณครับ The second question is for Professor Madhav. So, did you understand the question? Thank you. Okay, thank you. That's a very interesting question. I think that question is for me on introducing this to both the government side and then the armed group side. We work very closely with the peace process mechanisms. We did that in Nepal and is still involved to a degree as they have a number of issues still through the they need to put through the implementation process, especially the transitional justice one. In Colombia, we worked very closely with the process and also here in the Bangsamoro. When I say process, the process involves both sides, the government side and then the armed actor side. But then when is the question is when is the right time to introduce this tool to the government side and the rebel side? My experience of working in various peace processes is that it is always useful to start with the civil society organizations, with the academic institutions, and create this learning space. And then through that learning space, create a trust, and then introduce to both sides. That's very important. As it's the part of the trust building from very early on. You come and participate in this working workshop, and then understand the tool, build the relationship, and then when is the right moment, then you can use this tool to support both sides. One thing that is very useful in this particular process, the process of using the peace accords matrix to support the ongoing negotiation and then the peace implementation process is whatever is provided to one side should also be provided to the other side. And oftentimes, because the main reason of the parties not able to settle their dispute, their conflict is information asymmetry. And we try to avoid that from the early on, as part of the engaging with the armed actor, either it is a government or the rebel groups. So it's from just to summarize, from early on, building trust with both actors, work very closely with the civil society actors, and then civil society actors provide that anchoring space for engaging with the actor directly. You. So next question. That'sไม่มีใครถือไมค์ ไม่เห็นแล้วค่ะมืดมากค่ะจะสอบถามในเรื่องของการนำข้อมูลไปใช้อะค่ะเนื่องจากว่ามันมีแหล่งข้อมูลหลายๆแห่งใช่ไหมคะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือการนำข้อมูลไปใช้ซึ่งการนำข้อมูลไปใช้เนี่ยเป็นมาจากตัวเลขสถิติแล้วก็การวิเคราะห์อะค่ะในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลในบริบทของความขัดแย้งอะค่ะที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนผ่านหรือการนำไปใช้เพื่อการสร้างสันติภาพเนี่ยกรอบคิดในเรื่องของการวิเคราะห์เนี่ยใช้หลักอะไรบ้างคะแล้วก็วิธีการวิเคราะห์เนี่ยที่มันทำให้ผู้คนเข้าใจมากขึ้นเนี่ยทำได้อย่างไรบ้างคะอันนี้ถามทุกคนเลยค่ะต้นคือจริง
การเลือกแหล่งข้อมูลจากหลายๆแหล่งและก็วิธีวิเคราะห์ก็คงขึ้นอยู่กับคำถามหรือว่าประเด็นที่เราจะวิเคราะห์เพราะว่าแต่ละฐานข้อมูลก็มีจุดแข็งแล้วก็อาจจะมีจุดอ่อนบางอย่างด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเราอยากดูอะไรที่มันเป็นการเปรียบเทียบระหว่างประเทศหรือว่าเป็นภาพรวมทั้งโลกเราก็ต้องหามาใช้ข้อมูลอย่างเช่นของ Uppsala หรือว่าของ Accords แต่จริงๆถ้าเราจะเจาะลึกบางประเด็นที่เกี่ยวกับพื้นที่เนี้ยเกี่ยวกับชายแดนภาคใต้ก็อาจจะต้องอาศัยข้อมูลอย่าง Deep South Watch ที่มีรายละเอียดมากๆมีรายละเอียดทั้งเชิงภูมิศาสตร์ว่าเหตุเกิดในหมู่บ้านไหนในบริเวณไหนมีรายละเอียดเกี่ยวกับเหยื่อแต่ละคนซึ่งฐานข้อมูลที่ครอบคลุมทั่วโลกก็คงไม่มีรายละเอียดขนาดนั้นเกี่ยวกับเหตุการณ์ทีนี้แล้วก็มีฐานข้อมูลอย่างที่ตัวอย่างที่สุดท้ายที่เราเห็นนะที่เจาะจงประเด็นนะถ้าเราอยากวิเคราะห์เกี่ยวกับข้อตกลงสันติภาพก็ควรอาศัยข้อมูลเฉพาะฐานข้อมูลเฉพาะอย่างตัวอย่างนี้นะครับอาจารย์ศรีสมภพจะเสริมอะไรไหมครับครับก็เห็นด้วยครับอย่างคือฐานข้อมูลดิฟเซลก็ให้รายละเอียดมากนะในระดับลึกนะครับนะแต่ฐานข้อมูลระดับโลกเนี่ยก็จะเป็นเห็นภาพใหญ่ภาพกว้างก็เห็นเทรนด์ใหญ่นะครับนะมันก็จะสอดคล้องกันสองอย่างเนี่ยถ้ามาผสมกันมันใช้ประโยชน์ได้นะครับนะในการวางนโยบายhow about we have other speakers can answer the question from Accords maybe Hi, yeah, I think if I understood the question correctly, it's about the interoperability of different data sets and kind of like using our global data set alongside some more specific data sets and how they can kind of complement each other. So yeah, that's something that that can be done for sure using the data sets. You can connect them to more specific data sets. So for example, we code kind of like a set types of events, and then we have our strategic developments, which are kind of nonviolent events that provide some more context on the conflict. But often this is very limited information, so a lot of our users will connect their own data sets to this to combine and to provide more, I guess, information and context. So this is definitely a possibility. And in terms of making the data available and easily accessible, I would suggest then also to look at the types of tools that are available. If analysis using the data, the raw data is not possible or too time consuming for many organizations and for many individuals doing research, then I would suggest also to use the tools. You can download the raw data from there as well and use that to do your analysis and complement your own data that you're also collecting. So I hope that answered the question. I'm sorry, I can't hear the translation very well. So if I didn't answer the question, please let me know in the chat, and I'll be happy to follow up as well afterwards. Yeah, thank you. I think it is okay. You answer quite clear. Yeah, you answer quite relevant. Okay. ครับ Pasali. Yeah. ครับขอสาลีนะครับ ก็มี Okay, I think thank you for that question. Yes, Okay. Please. we do have Yeah. the implementation, the comprehensive peace accord data at the level of, we do have the text of the peace agreement available that you can download from our website. You can
look the text of the peace agreement for a given provision. You can find that information from our website, and following the text of the comprehensive, the provision level text, then you can look at the narrative for up to 10 years for that particular provision, and then the understanding of the implementation level data. That data is in our website, and then you can also download, if you are really interested, to use our data for any empirical analysis or writing policy brief based on that. You can download that data from our website. You can also download a lot of policy briefs that we have published specific to the negotiation and implementation of the Comprehensive Peace Agreement. And also recently we published the data based on our work in Colombia. In Colombia, we are monitoring, as I said, 578 specific stipulations in the 2016 Comprehensive Peace Agreement. And you can, the data is, on the level of, is a monthly data. So over 50,000 observations, that is already publicly available for you to download and use. And we are also in a process to make the qualitative data that we have been collecting as part of our mandate in Colombia. So it is like, over 30,000 specific implementation related observations that will be also available for you if you are interested, in a couple of months. But the most important thing, for you to understand is that the Peace Accords Matrix is a resource for the researchers and the practitioners. And if you have any obstacles, with our website, with our data, you can always reach out to me. I can help you with that. And then if you have any specific questions, for example, some of the civil society actors, some of the, the colleagues from different academic institutions may be involved in negotiation or setting up the process, with both the government and then the armed group. And if you want to know about a specific topic on how to start the peace process, these are the topics that we are negotiating, how you can help us provide comparative insights on how to approach this particular topic. Reach out to us anytime and we can help you on with 1 page, 2 page, whatever is useful for your purpose, for your context. We are always happy to do that. Okay, thank you. So we have question from another audience. Kosali, please. ครับขอบคุณมากครับก็ ก็ตัวเองก็สนใจเรื่องข้อมูลอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอมารอบนี้ก็ได้เห็นข้อมูลหลายๆด้านแล้วก็เว็บไซต์จากหลายแหล่งข้อมูลนะครับสิ่งที่ผมน่าสนใจก็จากดร.เอนเดอร์ก่อนนะครับที่บอกว่าการใช้ข้อมูลเพื่อสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนที่เป็นสไลด์นั้นนะครับพอจะอธิบายในฉากนี้ได้ไหมครับว่าอะไรนะมีความร่วมมือยังไงมีความเชื่อมโยงแล้วก็การไปใช้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยอาจจะบอกในดีเทลหน่อยนะครับว่ามันจะต้องทำยังไงเพราะว่าถ้าได้เรียนรู้จากท่านแล้วก็สามารถที่จะไปใช้ต่อสำหรับพวกเราได้นะครับประเด็นที่2นะครับจากเอ็กเล็กนะครับเอ็กเล็กนี้พอดีมีข้อมูลของพม่าเมื่อกี้นะครับ2024ว่ามีเหตุการณ์ประมาณ 12,700 กว่าเหตุการณ์แล้วก็อย่างน้อยผู้เสียชีวิตเยอะนะครับ 19,844 เนี่ยมันเริ่มจากปีไหนจนถึงปีไหนเพราะว่าข้อมูลปี 2024 ก็เลยอยากจะรู้ประเทศเพื่อนบ้านเรามีคนเสียชีวิตตั้ง 19,000 นะครับคนในส่วนนี้นะครับในประเด็นที่3ของProfessor Madaf นะครับประเด็นของ Key Successful นะครับที่ท่านบอกว่า Key Successful นั้นมี1 2 3 4เนี่ยมันไม่ได้เป็นดีเทลที่เราอยากจะให้ท่านขยายความหนึ่งอธิบายเพิ่มเติม
ว่ามันจะมีสเต็ป1 2 3 4ยังไงเพื่อที่เราจะได้นำไปใช้ต่อได้นะครับเป็นประโยชน์สำหรับพวกเรานะครับขอบคุณมากครับโอเคครับ เดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายแล้วก็จะเชิญอาจารย์ศรีสมภพเสริมอีกด้วยนะครับคือผมตามประสบการณ์ผมจากงานทั้งที่เนี้ยที่ชายแดนภาคใต้แล้วก็เท่าที่สังเกตจากพื้นที่อื่นก็คือแน่นอนการสร้างสันติภาพคืออะไรที่ยากมากเพราะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองเรื่องอำนาจแล้วก็เรื่องความรู้สึกทางคนในพื้นที่แล้วก็กลุ่มอื่นในประเทศที่ประสบปัญหาเนี่ยแล้วก็จริงๆถ้าเราจะเริ่มหาแนวทางที่จะพูดคุยที่จะเจรจาถ้าเราเริ่มคุยเรื่องประเด็นที่มันเกี่ยวกับอำนาจประเด็นที่เกี่ยวกับความรู้สึกที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ก็มักจะเดินหน้ากันยากแต่ถ้าเราเริ่มจากสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงที่เราเห็นตกลงกันได้เห็นตรงกันได้แล้วก็เริ่มอย่างเช่นการเริ่มจากการดูข้อเท็จจริงที่เป็นเกี่ยวกับเหยื่อที่รับผลกระทบกับความขัดแย้งจากความรุนแรงมันมักจะเป็นโอกาสที่เราจะสร้างอย่างไร common ground พื้นที่ส่วนรวมแล้วก็มักจะเป็นจุดเริ่มต้นของการพูดคุยที่สร้างสรรค์มากกว่าคือจากเดิมDeep South Watch ก็เป็นศูนย์เฝ้าระวังที่สร้างฐานข้อมูลก็Deep South Watch ก็เป็นตัวอย่างของการทำงานที่เริ่มจากข้อเท็จจริงก่อนเกี่ยวกับผลกระทบแล้วค่อยขยายนำไปสู่การดึงฝ่ายต่างๆเอามาคุยกันแล้วก็ค่อยนำไปสู่การคุยประเด็นที่ยากลำบากอย่างที่ผมว่านะครับนี่ผมก็ขอเชิญอาจารย์ศรีสมภพเสริมคือข้อมูลที่จะมาช่วยสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนเนี่ยคือว่ามันมองทั้งในแง่ของการให้เห็นภาพของความต่อเนื่องผลประโยชน์ของการมีสันติภาพมีการพูดคุยสันติภาพแล้วมันจะแก้ปัญหาไงใช่ไหมฮะอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นรูปธรรมตัวอย่างที่กรณีของdatabase ของ Deep South Watch ที่ในช่วงนี้ซึ่งก็มีคนอ้างทั้งสื่อมวลชนทั้งผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการอ้างถึงว่ารัฐบาลที่หยุดการพูดคุยไปนะฮะหยุดการพูดคุยไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับนะฮะจนถึงปัจจุบันเนี้ยแล้วก็ผลที่ทำให้เกิดสถานการณ์เหตุการณ์ความไม่สงบเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับยังมีนัยสำคัญแต่เราก็เห็นคือจากความรู้สึกที่เราเห็นข่าวเหตุการณ์ก็เห็นจาก data จากข้อมูลที่เราเฝ้าระวังก็ติดตามก็เห็นว่ามันข้อมูลมันโด่งขึ้นนะครับสูงขึ้นในตั้งแต่ปีที่แล้วเห็นได้ชัดนะอันนี้อันหนึ่งและอีกอันหนึ่งก็ที่เห็นการเปรียบเทียบระหว่างหลังการพูดคุยสันติภาพครั้งแรกนะปี56ใช่ไหมครับนะฮะปีที่แล้วเนี่ยเราจะมีการพูดคุยแล้วก็ความต่อเนื่องการพูดคุยเนี่ยมันทำให้เหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนมันลดลงและเส้นของการเหตุการณ์ลดลงนะอันนี้เห็นภาพชัดว่าเนี่ยคือว่าอันนี้มันเปรียบเทียบไปเห็นเลยว่าการจะสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนเนี่ยจากตัวชี้วัดที่ได้มาจากดิจิทัลเบสมันช่วยทำให้เราเห็นเข้าใจว่าการพูดคุยสันติภาพเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรมีผลประโยชน์อย่างไรในการลดความรุนแรงแล้วก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงถ้าหากว่าเราสามารถที่จะพัฒนา Data ในลักษณะแบบที่ทาง Kroc Institute Professor มาดาฟทำเนี่ยนะครับเอามาเห็นภาพว่าการข้อตกลงสันติภาพถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีประโยชน์อย่างไรต่อการลดแก้ไขปัญหากระบวนการสันติภาพเป็นอะไรเป็นตัวชี้วัดแต่ละด้านเนี่ยถ้าเราพัฒนามาได้จุดนั้นเนี่ยยิ่งสมบูรณ์แบบมากนะครับอันนี้ผมคิดว่านี่ก็เป็นความหวังว่าเราจะต้องพัฒนา
ฐานข้อมูลขึ้นมาอย่างที่ค่อนข้างจะครอบคลุมcomprehensive ใช่ไหมจะช่วยพัฒนาและส่งเสริมกระบวนการสันติภาพได้นะครับอันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ที่เราได้มาจากตัวเราเองด้วยแล้วจากเครือข่ายที่ได้มาจากต่างประเทศนะครับของกรณีของฐานข้อมูลของโปรเฟสเซอร์เมดาฟเนี่ยก็จะมาประเทศไทยจะมาเยี่ยมปัตตานีเนี่ยประมาณตั้งเดือนตุลาหรือออกัสครับก็อาจจะได้เจอแกนะครับโอเค next Okay, thank you. Happy to support any way you think is relevant to the DIPS context. Just gonna chime in on the benefits of peace, right? So this is not the first time I hear about it, especially in the context of armed conflict and peace negotiations. When we started back in 2013-14 in Colombia, one of the questions that I got from the Colombian congressperson was, why should we negotiate this peace agreement with the FARC? At that time, I was writing several empirical papers, and then I was able to answer that question within 2 days, writing a 2-page long policy memo. The first thing that I focused was on negotiating and implementing peace resolves conflict and helps sustain peace, right? One of the indicators that we look is, whether the parties went back to war or not, and the parties, they stop fighting if there is a higher level of peace accord implementation. Implementing peace at a higher level is also related to overall systemic peace, meaning it creates the pull-in factor. Like, when you implement peace at a higher level, then you resolve all the underlying grievances of the entire population. And there is no more civilian support for any latent armed group. So you create systemic peace by implementing the peace agreement. You don't have any underlying, at least, the process tries to address the underlying grievances. The another thing is specific to, then how do you understand, the benefit, in terms of democratic process in the context where the peace accord is implemented at a higher rate, the democracy index is really high. So there is a positive correlation between overall peace accord implementation and democracy. There is a positive relationship between peace agreement implementation and improvement in state human rights practice, right? There is also positive relationship between the peace accord implementation and overall economic growth. Like, within 10 years, the country's GDP went up by 50%. So that is a remarkable achievement, if you want to measure the peace accord implementation from monetary point of view. Even I was also analyzing the data at the level of, gross capital formation, how much capital you can save in the context of the peace accord, implementation process. There's a significant positive correlation. And as I already mentioned, there is a positive, impact on public health sector. The infant mortality went down in those peace processes where the parties were able to implement the peace agreement at a higher level compared to other type of conflict termination, where conflict terminates in either government victory or rebel victory. So you can see, you can sell the peace, is like, you would be able to demonstrate empirically, there is empirical evidence and why you should pursue peace, right? So as a process, what we do, when we are supporting the process is organize the workshop where we can introduce the ideas based on the peace accord, data that we have, and based on the context, that we are dealing with. What are the underlying issues that the parties are willing to negotiate in the early phase? Do they want to take the easy topic that they already have agreed on, or they want to take the difficult topic that they think that they have to sustain the negotiation process for a longer time? So we can tailor, the introduction, to PAM to your context, depending on
the level of engagement that we are thinking here. Thank you. Okay, thank you. Another question for maybe Rose. Excellent. Yes. Hello. Okay, go ahead. Yeah. Thank you for the question, and I would like to clarify that conflict incidents and fatalities data that we show during the presentation are the data from the year 2024. That is to show how that is an example to show how you can quickly gather data from our tool. But in our whole data set, we recorded over 79,000 political violence events in Myanmar since the military coup, and also ACLED records over 82,000 fatalities. That includes combatants and non-combatants fatalities. That is to clarify the numbers. And do we have more questions regarding the information limitations? There's Oh, a that's yeah. There's a comment there about the information limitations in Papua New Guinea and Indonesia. So maybe you can comment on how we deal with that. Yeah, that's also very good questions. Especially, we also face challenges to source information and data from PNG. What we have is we work with the local researchers, and also we look at the printed media because most of the information are not available online on a website, like in the digital format. So we try to collect that printed information as well. Yeah. Oh, okay. Yes, so for the West Papua, we also use like dozens of sources to incorporate in our data collections, and also we use local researchers as well. So it's the same process. We are in discussion and talk with the partners to complement and to fill the source gap we have. So what we do is we analyze the trend from our data, and then we identify the source gap and information gap. Then based on that, we reach out to local partners and to collect local data and to feed in our data set. Okay. Yeah. Thank you. มีคำถามเชิญนะครับมารุฟ ครับสวัสดีครับผมมารุฟเจบราเฮงครับก็จากDigital for Peace ผมมีคำถาม2คำถามนะฮะคำถามแรกก็คือว่าอยากทราบประโยชน์ของการนำ Data ไปใช้นะฮะซึ่งหนึ่งในสไลด์ที่พูดถึงว่าการทำ Early Warning System นะฮะอยากทราบเกี่ยวกับbest practice หรือว่าประสบการณ์ที่ต่างประเทศที่นำ Data มาใช้ใน Early Warning System ที่ไหนบ้างที่เป็นจุดเด่นนะฮะแล้วก็สามารถที่จะมาประยุกต์ใช้นะครับกับที่นี่ได้อันนี้เป็นคำถามที่1ครับคำถามที่2ก็จริงๆก็เคยฟังหัวข้อที่คนเริ่มมีการพูดถึงเกี่ยวกับ AI for Peace นะฮะซึ่งเป็นการประยุกต์ใช้ AI นะครับในงานของสันติภาพนะฮะดังนั้นอยากทราบจากประสบการณ์ที่คนทำงานกับ Data นะฮะว่ามองเห็นโอกาสอะไรบ้างนะครับจากการเอา AI นะครับมาช่วยในงานของData นะครับแล้วก็ช่วยในการเสริมสร้างสันติภาพได้ครับ Maybe Acred could answer the question. Sorry, could you repeat the question, please?
Yeah. So ACLED, at the moment, we're not leveraging AI in our data collection process, and this is based on kind of our philosophy that that human-led research provides the most accurate and complete data. So we are exploring options in the future to kind of streamline our process using some AI, but at the moment we're not kind of using AI in any of our data collection process. So that's the kind of answer in terms of how we are collecting and gathering our data. But AI is, of course, a tool that can be leveraged, especially in modeling processes. So this is something that many organizations do apply when you creating kind of like forecasting tools and things like that. So it can definitely have its use. In terms of ACLED's work as a data collection organization, we are not using AI at the moment in that aspect. So. ครับตอบคำถามหมดไหมมารู้ early warning system another Yeah, well, ACLED does have our CAS tool, which is kind of an early warning system. So it provides like monthly forecasts. So these reports are then used by different organizations, humanitarian organizations, in their security and operational planning. So yes, those are quite successful for them in their day-to-day operational planning. I don't have any specific use case I could share at the moment, but I would be happy to also follow up with more specific use cases for those purposes. Maybe I can help on behalf of Ross here. Even if I have not used your data directly, I have I still get reports, early warning reports based on the data from ACLED for the South Sudan context. So they provide a lot of detailed information of the sensitive areas, where to travel, where not to travel, the conflict, fatalities, so on and so forth. A very, very useful source. Okay, thank you. So มีคำถามอีกไหมครับ Hello. Hello. Test ครับก็คำถามเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Data Set นะครับถามในมุมมองของคนที่ทำงานข้อมูลในเชิงภาพรวมระดับนานาชาติหรือว่าระดับ global เนี่ยเวลาเขามองไปที่ระดับภูมิภาคหรือว่าระดับเดียวเป็นประเทศเนี่ยสมมติในประเทศนั้นๆมีฐานข้อมูลหลายอันหรือว่ามีมากกว่า1 อันการพิจารณาหรือว่าการมองฐานข้อมูลที่มีมากกว่า1 อันซึ่งทำเรื่องเดียวกันมีหลักคิดนะวันนี้ยังไงบ้างครับว่าอันไหนมันน่าเชื่อถือหรือว่าอันไหนมันครอบคลุมกว่าหรือว่าอันไหนมันเป็นเรื่องมี bias ไม่มี bias ระหว่างฐานข้อมูลที่มีมากกว่า1 อันครับคำถามครับ Yeah, I think maybe ACLED could answer this question.
อ๋อยังThank you for the questions. So we have like this rigorous process of testing sources and identifying sources. So if what we do is that we have national sources and subnational sources. The way we process is firstly look at the conflict data, and then we analyze the trend, and we also look at the other reports and other findings, whether this trend is complementing and matching, other findings, or if our data is having some source gaps or is suggesting the opposite trends. Then we identify what we need to do. Is it data gap or source gap? Then we also complement these source gap. For example, in Myanmar case, we don't have much information on the media about Rohingya. It's because firstly, because of limited information about Rohingya in Rakhine states, and secondly, because of the internet cut and electricity cut or the communication blackout, we don't have much information on Rohingya. And thirdly, because this Rakhine State is now in the conflict zone, and most of the media, local national media, are operating under the control of Rakhine Arakan army, so they don't cover Rohingya issues. So for these reasons, sometimes the coverage on Rohingya issues are often limited. In that case, what we do is we work together with local partners to get the information. In some cases, we use a different source to cover this data gap, this source gap. And the process itself includes the we call it source testing. So what we do is we look at the source information, whether they are providing reliable information, whether this trend is matching with the other reports, etc. So when we do the source testing, what we do is start incorporating in the real-time data. And when we incorporate this source into the real-time data, what we do is also cover the whole time period. So what I mean is we don't add new source to only cover 2024. If we are adding a new source, we add this new source until the very beginning of the ACLAS coverage. So on Myanmar, we cover on Myanmar since 2010. So whenever we add new source, we add the new source until the back to 2010, so that we don't create any artificial strike on the data. So that's how we test source, identify source, test source, and making sure the whole coding is consistent and systematic. Yeah. I'm not sure if this answers your questions, but please feel free to follow up. เขาจะยกตัวอย่างจะขอยกตัวอย่างของกรณีของdata ของ Deep South Watch นะมาประกอบในส่วนนี้ว่าเราจะพิสูจน์ความน่าเชื่อถือของ data แหล่งข้อมูลของ data ได้อย่างไรนะครับเหมือนกับว่าเราเองเนี่ยก็คือต้องอาศัยฐานของระเบียบวิธีที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งแหล่งข้อมูลเนี่ยอย่างของ Deep South Watch เนี่ยจะเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มมาจากการได้ข้อมูลจากสื่อนะมีเดียจากสื่อนะรีพอร์ตของสื่อมวลชนเกี่ยวกับเหตุการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่คือย้อนหลังไป20 ปีที่แล้วที่เราเริ่มพัฒนามันนะแล้วก็เรามีต่อมานะแล้วก็อาศัยฐานข้อมูลบวกกับฐานข้อมูลของทางราชการรายงานของทางราชการเหตุการณ์ความไม่สงบรายวันนะครับซึ่งก็มีฐานข้อมูลของกระทรวงมหาดไทยฐานข้อมูลของตำรวจของกรมน.เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เรามาประกอบกันเสร็จแล้วนะ3-4 แหล่งเนี่ยมันจะมาพร้อมๆกันแล้วเราก็จะค่อย cross check เพื่อหา
ความน่าเชื่อถือในแง่ของการสำรวจแบบไขว้ใช่ไหมฮะ triangulation ตลอดเวลานั้นทีมเราเนี่ยจะเก็บข้อมูลบนฐานอันนี้นะครับนะแล้วก็เช็คนอกจากนั้นแล้วก็ยังเช็คจากแหล่งข้อมูลในพื้นที่จากเครือข่ายภาคประชาสังคมในพื้นที่เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับนะในตอนหลังเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลอันนี้เยอะขึ้นก็คือจากมีเดียโซเชียลมีเดียนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกก็มาเป็นองค์ประกอบอีกอันหนึ่งนะที่เราจะได้มาจากพวกหน่วยงานในประเภทที่ว่าหน่วยพวกบรรเทาสาธารณภัยหรือว่านะองค์กรพวกนี้ที่ทำงานในพื้นที่ที่เข้าไปเก็บข้อมูลรายงานของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับนะคนเจ็บคนตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะนี่คือองค์ประกอบที่เรามาแล้วก็เอามาเทสทดสอบอีกนะครับนะมันกว่าจะได้เอาพุทออกมาที่อินพุตเข้าไปในตัวฐานข้อมูลมันต้องผ่านกระบวนการเหล่านี้อีกด้านหนึ่งก็คือว่าการสร้างระเบียบวิธีมาตรฐานในแง่ของการสร้างโค้ดบุ๊กนะฮะมีโค้ดบุ๊กมีdata definition ที่ชัดเจนนะครับนะตกลงกันให้ชัดเจนตามหลักทั่วไปหลักสากลนะเพราะว่าเนื่องจากเรามีความสัมพันธ์กับองค์กรฐานข้อมูลต่างประเทศไม่ว่า Accords ไม่ว่า Uppsala Prio พวกนี้นะครับนะเราก็จะดู data definition ของแหล่งข้อมูลทางหลักสากลเหล่านี้นะครับนะเพื่อจะมาดูว่าเหตุการณ์คำว่า incident คำว่าเหตุการณ์อธิบายอย่างไรนะครับนะวันเวลาสถานที่จุดเกิดเหตุต่างๆคำนิยามจะต้องชัดเจนนะครับตามหลักสากลนะครับนะการนับครั้งนะว่าเหตุการณ์1 ครั้งเนี่ยนับอย่างไรเงี้ยมันก็จะมี definition มีคำนิยามนะที่ตามหลักสากลอันนี้ทำให้data ของ Deep South Watch เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับ data ของทางราชการเช่นแต่ของทหารก็จะต่างกันนะครับเพราะว่าวิธีการให้คำนิยามของ1 เหตุการณ์เนี่ยมันต่างกันนะครับนะอันนี้คือวิธีการที่เราตรวจสอบข้อมูลเช็คข้อมูลอยู่ตลอดเวลาแล้วเวลาที่เราจะเปลี่ยนคำนิยามหรืออธิบายคำนิยามเพิ่มเติมเนี่ยนะครับเราต้องแก้ใหม่ทั้งชุดนะฮะย้อนหลังไปคือเช่นว่าท่านปีปัจจุบันเนี่ยเราจะแก้คำนิยามเรื่องเหตุการณ์บวกเข้าไปอีก1 เรื่องว่ามันก็ต้องย้อนหลังไปอีก20 ปีนะฮะต้องไปเช็คแก้ย้อนหลัง20 ปีเพื่อให้อย่างเมื่อกี้ที่Accordsก็บอกคือให้มันเกิด consistency แล้วก็ systematic นะครับการจัดการอย่างเป็นระบบคือถ้าแก้วันนี้แล้วก็ไม่แก้ที่ผ่านมาเนี่ยหมายความว่าข้อมูลมันก็ไม่มีความต่อเนื่องอยู่ดีปีนี้มีคำนิยามใหม่เพิ่มเข้าไปอีก1 คำนะแล้วก็เรคคอร์ดเข้าไปเพราะตัวฐานข้อมูลมันก็จะเปลี่ยนนะครับนะในเหตุการณ์นั้นๆเนี่ยเราก็ต้องย้อนหลังกลับไปทำอันนี้ทำให้วิธีการทำ database เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะต้องอาศัยคนที่ทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับเนี่ยมีทีม data ที่เหมือนกับว่าเกาะติดนะทำงานอยู่ทั้งวันทั้งคืนเหมือนกันนะครับนะอย่างทีมเราเนี่ยนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ database Deep South นะครับก็ทำงานกันทุกวันมันก็ทำงานอย่างเงียบๆแต่ว่าทำงานหนักนะครับนะแล้วก็ไม่ได้ออกหน้าออกตาแต่ว่าทำงานรับผิดชอบสูงนะครับนะอันนี้คือเป็นตัวที่สำคัญคือว่าทีมงานที่เข้มแข็งด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอันนี้คือวิธีการจัดการที่เราทำนะครับนะนี่เป็นคำตอบที่พยายามจะอธิบายนะครับว่าเราสร้างความน่าเชื่อถือความเป็นระบบความต่อเนื่องของฐานข้อมูลอย่างไรนะครับนะฮะคล้ายๆกับฐานข้อมูลจากต่างประเทศก็คล้ายๆกันแบบนี้นะครับครับยังมีคำถามอีกไหมครับยังพอมีเวลานะครับยังได้คำถาม2 คำถามนะเกิดว่ามีใครยังต้องการจะมีคำถามอะไรที่จะถามกับทางผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศหรือว่าทางทีมของเราเองนะครับเห็นไหมครับไม่มีแล้วนะครับสรุปว่าอันนี้ก็สำหรับหัวข้อนี้นะฮะวันแรกหัวข้อแรกที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยเราก็จะได้เข้าใจความเป็นมาเป็นไปและลักษณะของฐานข้อมูลระดับโลกนะครับระดับที่ทำกันนะที่เป็นฐานข้อมูลที่ได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงระดับโลกเช่นของ Accords ของUCDP ของ Uppsala นะฮะแล้วก็อันนี้เราก็จะได้เห็นข้อมูลของ
นอตรดามนะครับนะ Kroc Institute นะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ Peace Accord ด้วยอะไรเงี้ยนะครับนะซึ่งก็เป็นฐานข้อมูลที่น่าเชื่อถืออีกอันหนึ่งนะครับในระดับสากลก็เห็นภาพด้วยว่าเนี่ยฐานข้อมูลเฝ้าระวังเหตุการณ์ความรุนแรงความไม่สงบหรือฐานข้อมูลสันติภาพนะฮะฐานข้อมูลสันติภาพมันมีความเชื่อมโยงมีความสัมพันธ์กันนะครับนะฮะอันนี้เห็นภาพที่ชัดเจนที่เราได้รับบทเรียนจากการศึกษาในเรื่องนี้ในต่างประเทศนะครับนะหรือว่าฐานข้อมูลจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นเราเชื่อมั่นว่าเนี่ยต่อไปเราก็จะสามารถที่จะพัฒนาฐานข้อมูลเฝ้าระวังความขัดแย้งหรือความรุนแรงแล้วก็ฐานข้อมูลสันติภาพฐานข้อมูลสันติภาพเพราะว่าสิ่งนี้มันสิ่งเดียวกันนะครับนะจากบทเรียนที่เราได้มาจากงานของ Kroc Institute เนี่ยนะครับนะPeace Accord Matrix เนี่ยเห็นได้ว่าเป็นข้อมูลความขัดแย้งกับข้อมูลสันติภาพเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่เป็นอันเดียวกันจริงๆแล้วมันสอดคล้องกันอันเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่คือว่าสิ่งที่เราจะทำคือว่าพยายามทำให้ฐานข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยมีคุณภาพมาตรฐานแล้วก็พยายามที่จะทำให้ยกระดับนะเข้าไปสู่ส่วนหนึ่งให้กลายเป็นฐานข้อมูลเฝ้าระวังนี้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสันติภาพการสร้างสันติภาพในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็เราสามารถที่จะเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลอื่นๆในระดับภูมิภาคนะครับนะในระดับชาติอะไรเงี้ยนะครับนะคือเป็นก้าวต่อไปที่เราจะพยายามพัฒนานะครับเป็นส่วนหนึ่งของ Hubs ที่ทางสถาบันสันติศึกษาอยากจะสร้างมันขึ้นมาให้ได้นะครับนะเป็นเป้าหมายหนึ่งที่เรากำลังจะพัฒนาขึ้นมานะครับนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณนะครับนะspeaker guest speaker นะจากต่างประเทศนะครับนะที่มาในวันนี้นะครับนะฮะไม่ว่าจากAccordsนะครับนะฮะและจากPeace Accord Matrix นะฮะคือซึ่งก็มีส่วนช่วยในการยกระดับพัฒนาการความเข้าใจของเรานะยกระดับการพัฒนาความเข้าใจเราต่อฐานข้อมูลระดับนานาชาตินะครับนะรวมทั้งก็ขอขอบคุณทางอาจารย์ดร.แอนเดอร์นะครับนะที่มาช่วยชี้แจงให้เราเห็นนะครับว่าฐานข้อมูลของอุปสรานะและความร่วมมือต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับนะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สำหรับช่วงเช้านี้นะครับนะสุดท้ายตอนนี้ช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกท่านหนึ่งนะที่ช่วยมีคุณค่ามากก็คือล่ามของเรานะครับนะฮะคุณรัฐวิทย์นะครับนะซึ่งเป็นการอนุเคราะห์มาจากมูลนิธิความร่วมมือสันติภาพนะ PRC นะครับนะซึ่งช่วยอนุเคราะห์ทั้งตัวเองก็เป็นมาช่วยแปลด้วยแล้วก็อุปกรณ์การรับฟังการแปลอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะก็ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับนะที่ในการอนุเคราะห์นี้แล้วก็ทาง PRC เองก็จะจัดงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฐานข้อมูลของในส่วนนี้ของดร.มาดาฟเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมาปัตตานีนี่ก็คงจะได้เจอกันในตอนนั้นนะครับนะฮะส่วนงานของเรานี่ก็คืออันนี้ส่วนนี้ก็คือของฮับเนี่ยเราก็จะพัฒนาต่อไปในส่วนของการสร้างศูนย์ข้อมูลความร่วมมือเรื่องของผู้เชี่ยวชาญเรื่องของฐานข้อมูลนะครับนะฮะก็คิดว่าเราจะได้ร่วมมือกันต่อไปเดี๋ยววันนี้ตอนบ่ายจะคุยกันเรื่องฐานข้อมูลของเราเองแล้วก็พรุ่งนี้ด้วยนะครับนะเพื่อจะหาทางพัฒนาความร่วมมือต่อไปในอนาคตนะครับนะครับสำหรับวันนี้ในช่วงนี้ช่วงเช้าก็ขอยุติเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็พักแล้วก็รับประทานอาหารเที่ยงแล้วก็กลับมาอีกตอนบ่ายนะครับนะฮะขอบคุณนะครับสวัสดีครับค่ะก็ขอขอบคุณท่านวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากฐานข้อมูลทั้ง3ฐานนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องขอบคุณผู้ดำเนินรายการนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศรีสมภพจิตพิรมศรีนะคะช่วงเช้านี้เหมือนกำลังติดเครื่องนะคะเรารู้ในระดับนานาชาติแล้วเนาะเดี๋ยวตอนบ่ายนะคะเราก็จะไปเข้าสู่ระดับภูมิภาคแล้วก็ระดับพื้นที่กันต่อนะคะซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญนั่งอยู่ในนี้แล้วด้วยนะคะที่เป็นวิทยากรในช่วงบ่ายค่ะก่อนที่เหมือนเรากำหนดการเราไปเร็วกว่าที่ระบุไว้ในกำหนดการนะคะค่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปพักข้าว
กินข้าวเที่ยงนะคะ เดี๋ยวก็ขอเรียนเชิญอาจารย์กุสุมาปูใหญ่นะคะ มาชี้แจงรายละเอียดที่เราจะจัดในช่วงบ่ายนี้นะคะ ขอเรียนเชิญอาจารย์กุค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะ เราขอซักซ้อมกันสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าในตามกำหนดการทุกท่านก็จะเห็นว่าจะเป็นThank you very much เราจะเริ่มลงมาที่ประเด็นพื้นที่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ศรีสมภพจะอยู่ในวงในการสนทนานะคะของฐานข้อมูลศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้นะคะ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นฐานข้อมูลในประเด็นเรื่องของการติดตามความสัมพันธ์ที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรงทางสังคมวัฒนธรรมในสังคมไทยนะคะโดยคุณสุเกียรติจันทรศรีมาจากไทย PBS นะคะซึ่งก็รวมไปถึงทางไทย PBS เองก็จะมีประสบการณ์อย่างมากในการทำงานร่วมกับภาคประชาสังคมแล้วก็ในลักษณะของการติดตามข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็การเฝ้าระวังการเปลี่ยนแปลงทางด้านสิ่งแวดล้อมในระดับชุมชนนะคะแล้วก็citizen science นะคะวิทยาศาสตร์แบบพลเมืองจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็ได้น่าสนใจแล้วก็อาจจะเชื่อมต่อกับทุกท่านได้เป็นอย่างดีนะคะในส่วนต่อมาก็จะมีฐานข้อมูลนะคะจากศูนย์ประสานงานการวิจัยแก้ปัญหาความยากจนแบบบูรณาการจังหวัดปัตตานีนะคะท่านดร.ไอนีนะคะซึ่งก็จะเป็นฐานข้อมูลความยากจนนะคะที่เราเรียกว่า TPMAP เนี่ยนะคะในส่วนของจังหวัดปัตตานีแล้วก็มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่มอ.ปัตตานีเองเนี่ยก็เก็บข้อมูลจำนวนมากนะคะในระดับชุมชนเพื่อที่จะนำไปสู่การนำเอาข้อมูลนั้นเนี่ยไปแก้ปัญหาพื้นที่นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะของการใช้ข้อมูลนะคะกับการขับเคลื่อนงานแก้ปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็จะเป็นช่วงของดร.ศรีนาถซึ่งจะเป็นโครงการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์นะคะสำหรับแผนแม่บทการพัฒนาเชิงพื้นที่จังหวัดสงขลาและก็ปัตตานีหรือเราเรียกว่า SEA นะคะโดยเฉพาะในเขตพื้นที่จะนะนะคะจังหวัดสงขลาแต่ว่าเป็นข้อมูลที่เก็บในจังหวัดปัตตานีด้วยนะคะก็เป็นข้อมูลฐานข้อมูลอีกอันหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็อาจารย์ศรีสมภพเองนะทีมทาง CSCD เองก็มีบทบาทในการที่จะเก็บข้อมูลนะคะซึ่งก็อาศัยทักษะนะคะสกิลแล้วก็พื้นที่เครือข่ายของภาคประชาสังคมที่ช่วยกันเก็บข้อมูลด้วยนะคะแต่ว่าทางมอ.นะคะที่ทางอาจารย์ศรีนาถก็จะได้อาจจะได้เล่าให้ฟังนะคะว่าตัวข้อมูลนั้นเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นทั้ง 3-4 ประเด็น 3-4 ฐานนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะคะที่เรากำลังจะช่วยชักชวนทุกท่านนะคะช่วยกันคิดนะคะว่าระบบเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ในพื้นที่นั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่เพียง incident หรือว่าตัวเหตุการณ์อย่างเดียวนะคะแต่ว่าจะมีหลายมิติทั้งในด้านสันติภาพในด้านของการพัฒนาซึ่งช่วงเช้ามี2 ด้านที่ให้ทุกท่านได้รับประสบการณ์นะคะแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะเป็นอีกส่วนแล้วก็สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งก็จะเป็นในช่วงวันที่2นะคะในวันพรุ่งนี้ซึ่งจะเป็นบทบาทของทุกท่านแล้วนะคะซึ่งอาจารย์สมัชชาก็รอนะคะที่จะอำนวยความสะดวกให้ทุกท่านได้ร่วมกันแสดงความเห็นในวันที่2พรุ่งนี้อย่าเพิ่งหายไปไหนนะคะหัวใจไฮไลท์สำคัญอยู่ที่วันพรุ่งนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเราจะมาช่วยกันในการที่จะออกแบบนะคะหรือว่าสร้างนวัตกรรมงานข้อมูลภาคประชาสังคมร่วมกันนะคะเพราะวันนี้เรามีประมาณ20 องค์กรนะคะที่มาเข้าร่วมนะคะที่เป็นองค์กรภาคประชาสังคมหรือว่าคนที่ทำงานด้านข้อมูลนะคะอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นข้อมูลจะต้องเป็นฐานใหญ่แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์สมเกียรตินะคะพี่สมเกียรติก็จะได้เล่าให้ฟังนะว่าภาคพลเมืองก็ทำข้อมูลได้แต่ว่าข้อมูลนั้นถูกเอาไปใช้ได้จริงแล้วก็น่าเชื่อถืออันนี้เป็นหัวใจที่สำคัญด้วยนะคะก็ขอชี้แจงกำหนดการให้ทุกท่านอย่างนี้แล้วก็เผื่อจะได้เตรียมตัวไว้สำหรับในช่วงบ่ายนะคะที่วิทยากรพูดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาแลกเปลี่ยนแล้วก็เริ่มลงรายละเอียดกันด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วก็รับประทานอาหารให้อร่อยนะคะเรามีเวลาจนถึง